Эпир хамӑрӑн черетлӗ Мӑн Канаша пуҫтарӑнтӑмӑр. Мӗнле каламалла, чылай регионсенчен кунта килнӗ. Регионсенчи делегатсемпе Мӑн Канаш членӗсем. Эпир пӗтӗмпе ҫиччӗ вӑтӑра яхӑн пулсассӑн унта унта виҫҫӗ тӑватӑ ҫын вилнӗччӗ. Паян 70 улттӑна яхӑн пухӑннӑ. Вӑт ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, пирӗн ӗҫлеме право пур тесе. Конференци ӗҫне администраци ертӳҫи Владимир Александрович Ҫитеймӗ. Но Владимир Александр Степанович хутшӑнма кирлӗччӗ вӑл. Вӑл киле ҫитет ӗнтӗ. Тата министр, культура министрӗ Вадим Петрович. Вӑл кунта. Кунта Эпӗ халь мӗне Мӑн Канаша йӗркеллӗ ертсе пыма халь ман пуҫпа ҫак пек сӑлтавсем пур унта. Ҫав пек япаласем пулнӑ май эпӗ пӗрремӗш вице-президента малалла вот ҫак Мӑн Канаша ертсе пыма, ӗҫлӗ калаҫу ирттерме вот сӗнетӗп. Унччен ҫавӑнпа та халь пуҫланӑ май, хамӑн Мӑн Канаша пуҫланӑ май, эпир тӳрех калатӑп, вот сверху пирки датӑне кӑна палӑртманччӗ, иртнӗ Мӑн Канаша решение йышӑннӑ. Вот ҫавӑнпа та кунта паян датӑна дата кӑна палӑртмалла хӑҫан ирттерессине. Эпир халь пирӗн хамӑр Гимна тӑрса юрлама сӗнетӗп. Хастарӗсем пирӗнтен уйрӑлса кайнине шута илетпӗр. Абрамов Валентин Чӑваш Смолин Анатолий Чӑваш Павлов Валерий Чӑваш вӗсене те аса илетпӗр тепӗр самант шутланӑ. Тата ыттисене те. Тата кашнин ҫакӑнта хутшӑннӑ паттӑрсен ҫухатусем пулнӑ. Ҫулталӑк хушшинче кӑҫал, пӗлтӗр пурне те аса илер хамӑр асра тытнине палӑртар шӑппӑн тӑрса. Пире саламлама хамӑрӑн ҫывӑх ҫын, Конин черетпе те пӗрле ӗҫлекен чӑн чӑваш министр Ефимов Вадим Петрович ҫитрӗ. Пирӗн парсамӑр ӑна сӑмах пама. Ырӑ кун, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, хисеплӗ президиум. Хисеплӗ Геннадий Николаевич, эпӗ сире пурне те кунта чи малтанах Чӑвашран тулайра пурӑнакансене паянхи кун Шупашкара килсе ҫитнӗшӗн тав тӑвасшӑн. Паянхи кун эсир пирӗнпе ҫак ларӑва хутшӑнни питӗ пысӑк чыс. Ку пирӗн лару пӗлтерӗшлӗ кун иртет. Паян пирӗн Шурӑ Шупашкарӑмӑр, пирӗн тӗп хуламӑр хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлап эп ку ларӑва. Эсир ҫак уяв мероприятийӗсене хутшӑнни те хӑйне май вӗсене тата сумне вӗсен чысне тата пысӑклатать. Эпир малалла ӗнтӗ ҫак конгресс ӗҫлени ҫинчен кӗскен каласшӑн. 20 ҫул Чӑваш наци конгресӗн ҫуралнӑ кунне нумаях пулмасть паллӑ турӑмӑр. Пӗрле, пурте пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫсене пӗтӗмлетрӗмӗр. Чӑннипех те 20 ҫул хушшинче Чӑваш наци конгресӗ пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене хӑй йӗри-тавра чӑмӑртаса тӑратса, пуҫтарса, упраса тӑракан питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ сумлӑ организаци пулса тӑчӗ. Тӗнчере глобализаци юхӑмӗ вӑй илсе сарӑлса пынӑ тапхӑрта чылай халӑх хӑйӗн сӑнне, тымарне ҫухатать. Чӑваш халӑхӗ вара хӑйӗн культурипе чӗлхине аталантарма, йӑли-йӗркине упраса хӑварма паянхи кун тӗлне пултарать-ха. Чӑваш наци конгресӗ пӗлтерӗшӗ ҫакӑнта та питӗ пысӑк. Вӑл чӑваш чӗлхипе культурине малалла аталантарас тӗлӗшпе нумай тӑрӑшать, тӗрлӗрен проектсене чи малтанах ӗнтӗ кунта Чӑваш Республикин культура министерствипе пӗрле, Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерствипе пӗрле хутшӑнса алла-аллӑн ӗҫлесе тӗрлӗрен проектсем пурнӑҫа кӗртет. Паянхи кун тӗлне Чӑваш наци конгресӗ республика тулашӗнчи чӑвашсемпе пуҫаруллӑ ӗҫлени савӑнтарать. Паллах, паян Раҫҫей Федерацийӗнче 33 Раҫҫей Федерацийӗн 33 субъектӗнче тата ултӑ ют ҫӗршывра чӑвашсен пурӗ 91 наципе культура ушкӑнӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе Чӑваш наци конгресӗ, конгресӗ пуринпе те тачӑ ҫыхӑну тытать. Чӑваш наци конгресӗ урлӑ, паллах, кунта ӗнтӗ Чӑваш Республикин культура министерствипе те культура министерстви те вӗсемпе ҫыхӑну тытсах тӑрать. Паян ҫак тата ытти ӗҫсене малалла тӑсма Чӑваш Ен Енре Чӑваш наци конгресӗн пурте пур. Патшалӑх органӗсен политики те, саккунӗсем те, ҫулсемпе пуҫтарнӑ, пухнӑ опычӗ те. Ҫак ӗҫ малалла аталанса пырать тесе шутлатӑп эп, аталанмаллах вӑл. Ҫавӑнпа та паянхи Мӑн Канашӑн ларӑвӗнче Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш съездне ирттерессине эсир Мӑн Канаш членӗсем пӗртӗмӗшле сӳтсе явса кунне палӑртатӑр ӗнтӗ. Ҫав съездран малалла ӗнтӗ пирӗн ҫак чӑвашлӑх юхӑмӗ, чӑваш культурин аталанӑвӗ тата малалла сулмаклӑн, вӑйлӑн аталанса пырасса шанатӑп. Кунта Конгресс чӑваш халӑхӗ умӗнче тӑракан ыйтусене татса парас ӗҫре чарӑнми ӗҫлетӗр тесен пирӗн сирӗнпе пӗрле чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшакан ҫынна малалла чӑвашсене хӑй йӗри-тавра чӑмӑртаса тӑракан ҫынна паянхи кунччен тунӑ ӗҫсене упраса парса вӗсене малалла аталантарма пултаракан ҫынна президент суйласси пирки ӗнтӗ калаҫса татӑлмалла. Хаклӑ юлташсем, эп сире малтанах ҫак тепӗр хут ӗнтӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Паянхи ӗҫре ӑнӑҫусем сунатӑп. Пурне те сывлӑх, вӑй-хал, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшса ӗҫлеме малалла та ҫакӑн пекех хастар ӗҫлеме сунасшӑн. Тавтапуҫ. йышлӑ, никам та кунта ятлаҫма килмен, мӗншӗн тесен кашни ҫакӑнта лараканӗ вӑл Чӑваш наци конгресӗ. Кашни ун ӗҫне хутшӑннӑ, никама та темиҫе хут каламалла мар кунта тухса чӑвашлӑхшӑн, чӑвашлӑхшӑн пурте чӑвашлӑха парӑннӑ ҫынсем. Паян хула кунӗ пулнӑ май, тӑвансем, ҫавах та сире пурсӑра та президиум ячӗпе Шупашкар хула кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламласа хӑварасшӑн. Кам мӗне саламлать, кам пилӗкҫӗр ҫулне саламлать, кам тепӗрне. Эпир сирӗнпе тахҫантанпа пин ҫулне уже палӑртма пуҫланӑ, но пин ҫула ҫывхарса пынине пурте пӗлетпӗр ӑна. Ҫавӑнпа Анчах калап-ҫке, пирӗн хисеплӗ ученӑйсем, тӗпчевҫӗсем Мускавран 14-ӑн, Василий Дмитриевич астӑватӑр, ӑна та асӑнтӑмӑр ӗнтӗ, кунӗн-ҫӗрӗн ҫапӑҫса ҫӳресе, ӗнентерсе, пире вӑл ытлашши кӳрентермелле мар, кам миҫе ҫул салам туни, уявлани. Эпир сирӗнпе пӗлетпӗр, Шупашкар Хусанпа пӗр вӑхӑтри хула. Ҫавна каласа хӑварасшӑнччӗ, кайран тен, Мӗне кӗрсе кайнӑ май манса хӑварма та пултаратпӑр. Пӗр сывлӑшпа сывлатпӑр паян, пӗр мачча айӗнче, пӗр урайӗнче утса ларатпӑр. Кам та пулин ӳкерсе илсе калаҫас, тӑвас пулсассӑн интервью, хаҫат-журнал пурте калӑр кунта, зала пухнӑ та пӗтӗм тӑванӗсене калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ тесе пурте тӑвансем пирӗнпе. Сире паллаштарать хамӑр тӑван Алексей Петрович Леонтьев вице-президент кун йӗркипе. Кун йӗркинче виҫӗ пӗрремӗшӗ Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне пуҫтарасси ҫинчен. Уйрӑмлӑ сасӑлав е пӗрле? Иккӗмӗшӗ Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвне, саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне делегатсен суйламалли нормӑна ҫирӗплетесси ҫинчен. Виҫҫӗмӗшӗ тӗрлӗрен. Докладҫӑ Попов Константин Петрович. Пӗрремӗш ҫулпа Иван Николаевич мана Ну, Владимир каларӗ унта халӗ ӗҫ тума килнӗ, пирӗн кунта халь кворум пур. Ҫавӑнпа ҫынта ҫитмӗл ҫын пуҫтарӑннӑ. Калӑпӑр, питӗ йӗркеллӗ мар халь ҫу уйӑхӗсем, кану кунӗсем тата хула кунӗ. Калас кворум пур, ҫавӑнпа эпир хамӑр ҫак ыйтусене тӗллевлӗ татса пама пултаратпӑр. Чи малтанах ӗнтӗ пухӑва ҫапла тӗрӗс. Кам та кам ҫак виҫӗ ыйтӑва кун йӗркине кӗртесси сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ пур-и? Хирӗҫ ҫук, тытӑнса тӑракансем ҫук. Ҫавӑнпа та кун йӗркине ҫирӗпрех тесе шутлатпӑр. Пӗрремӗш ыйтупа Ренат Пашкана ирӗк пачӗ калаҫмашкӑн ӗнтӗ. Ну, кунта пит нумай калаҫмалли ҫук. Пирӗн вӑхӑт тӳрӗпе каласа иртсе кайнӑ вӑл съезд тӗлнипе. Йышӑннӑ эпир ӑна. Власть тытӑмӗсемпе калаҫса, унсӑрӑн май ҫук ӗнтӗ, паллӑ. Ҫавӑнпа та яланхи пекех эпир юпа уйӑхӗн ирттерес тетпӗр ӗнтӗ. Ӗҫҫи вӗҫленнӗ хыҫҫӑн кӗр-мӑнтӑрпе Павел Владимирович Вашин 25-мӗшӗнче халӑх пуҫтарнӑ ӑста делегация, 22-мӗшӗнче Чӑваш драма академи драма театрӗнче пуху пулать, 27-мӗшӗнче килсене каятпӑр. Ҫапла та, может, пирӗн шутпа ҫак йӗркеллӗ пулнисем вӗсем. Дискусси тума кирлӗ кирлӗ мар. Мушка кирлӗ мар. Тухса калаҫакансем пулаҫҫӗ ҫак ҫынсем. Ҫак Эп сӗнсе хӑварасшӑн, Виталий Петрович статья вӑл пирӗн хисеплӗ чӑвашӑмӑр. Хыпар хаҫатра питӗ хитре мар шутпа статья кӑларчӗ. Ҫак пирӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑва мӗнлерех ирттермелли, пухура мӗн сӳтсе явса татса памалли тата пӗтӗмӗшле чӑваш ҫинчен мӗнлерех ыйтусене хускатмалли ҫинчен. Шел пулин те, халӗ Ҫыракансем пулмарӗҫ пулмалла, Виталий Петрович. Пулмарӗ пек, хамӑр пускав пулма пирӗн номера пулман. Ҫавӑнпа та халӗ пирӗн эсир кунта актив, чи хастарсем кунта, хастаррисем пухӑннӑ. Тархасшӑн, ӑна Виталий Петрович Станьял статьине вулатӑр, вуламасан та, вуласан та, вуламасан та, пирӗн пурин те тапса тӑракан ыйтусем пурах ӗнтӗ вӑл, тархасшӑн. Хыпар хаҫатсем те, ҫамрӑксем ҫамрӑксен хаҫатӗнче, и чӑваш хӗрарӑмӗнче, ытти хаҫатсенче хӑвӑрӑн шухӑшсене пӗлтерме пултаратӑр. Ку пире питӗ кирлӗ пулать. Аслӑ пуху пуҫтарнӑ ӗҫлеме пуҫланӑ кун. Паллах, эпир шута илсе пыратпӑр ӗнтӗ ҫак сӗнӳсене, ыйтусене, тархасшӑн ҫырма, ҫырма тӑрӑшӑр. Кам та кам ҫак Ҫак пӗрремӗш Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 21, 26, 27 ирттерес тет, сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ пур-и? Ҫук, туса тӑракансем ҫапла вара пирӗн пуху октябрь уйӑхӗнче юпа уйӑхӗнче 21, 26, 27-мӗшӗнче иртет. Иккӗмӗш ыйтупа иккӗмӗш ыйтупа делегаци нормӑна ҫирӗплетесси ҫинчен Михаил Николаевич Краснов пирӗн президиум членӗ. Хисеплӗ тӑвансем, ку чухне пуху та, паллах, делегацисемсӗр иртсе каймасть. Ҫаплах Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш съезчӗ, паллах, делегацисемпе иртсе каймалла. Эпир та питӗ шутласа пӑхрӑмӑр, миҫе делегат кӗмелле тулаш ҫӗршывӗнче, миҫе делегат ют ҫӗршывра, миҫе делегат Чӑваш Республикинче тата ытти учрежденисем миҫе делегат суйласси пирки. Ҫав тӗплӗн шутласа илнӗ хыҫҫӑн эпир вара ҫав документшӑн проектсем турӑмӑр. Эпир сире валеҫсе патӑмӑр. Пӗрремӗшӗ чӑваш тулашри чӑвашсем пирки. Унта, паллах, тӗп пултӑмӑр эпир миҫе чӑваш пулни ҫинчен. Пирӗн икӗ вуннӑмӗш ҫулта перепиҫ иртсе кайрӗ. Вӑл пирӗн питӗ тӗрӗс паллӑсем пур. Мӗнле субъектра, мӗнле республикӑра миҫе чӑваш пурӑнать. Вара космин ҫамрӑк палӑртрӑмӑр. Пилӗк чӑваш пулсан икӗ делегат, пилӗк пине пуҫласа вӑтӑр пин таран пулсан виҫӗ делегат, вунӑ пинте вӑтӑр пинте пуҫласа ҫирӗм пин таран пулсан тӑватӑ делегат, ҫирӗм пинтен аллӑ пин таран пулсан пилӗк делегат, аллӑ пинрен пуҫласа ҫӗр пин чӑваш пулсан ултӑ делегат, а ҫӗр пинрен ытларах пулсан вара ҫичӗ делегат. Пирӗн калас пулать, ҫичӗ делегатсем пулаҫҫӗ Тутарстанда Пушкӑртра. Ыттисем кӑна цифрӑсем пӗтӗмпех пур. Пурӗ тулашран килмелле пирӗн 111 делегат. Ют ҫӗршывсем, пирӗн халь ют ҫӗршывсем ҫичӗ ют ҫӗршыв пурӗ. Шел пулин те, халь питӗ мӗн калас ӗнтӗ, паянхи переписчиксем ҫукрах вӗсен. Вӗсем хӑйсем валли илсе пыраҫҫӗ те, пирӗн кӑшт кивӗрех палӑртнисем пур. Ҫавӑнпа та эпир палӑртса хутӑмӑр, халех чӑвашсем мӗнле пурӑннинчен пурӑннинчен пур вӑл делегат ют ҫӗршывра. Хӑйне валли питӗ интереслӗ вот чӑваш ҫӗршывӗнче мӗнле делегатсем килмелле. Кашни районта, хулара улша делегат. Кашни пирӗн землячсем пур, вӗсенчен икшер делегат. Пур Шупашкарта суйлаҫҫӗ 41 организаципе учреждени. Вӗсем Шупашкартан суйлаҫҫӗ пурӗ икшер утмӑл делегат. Машпа эпир ҫавна питӗ тӗплӗн пӑхса тухрӑмӑр. Вот. Кам та кам та пулин труп сиктерсе хунӑ пулсан, эпир вӗсен чӗнме пултаратпӑр. Мӗнле калас, в качестве приглашения теҫҫӗ, митинг пулать вӑл. Вара пирӗн пурӗ делегаци пулмалла, пурӗ виҫҫӗ аллӑ ултӑ делегат. Эпир виҫҫӗ сарнул делегат, виҫҫӗ сарнул делегат. Эпир сӗнесшӗн, халь эсир киле кайсан иккӗшӗ мала пулать, собранисем, делегаци суйлас енӗпе. Вара эпир кӗтепӗр сирӗнтен ҫав протоколсене пӗрремӗш октябрь валли. Сирӗн памалла пулать икӗ тӗрлӗ документ. Пӗрремӗш документ вӑл протокол, иккӗмӗшӗ кашни делегат пирки анкета. Вот ҫавна сирӗн ҫырса памалла пӗрремӗш октябрь валли. Чӑвашсем кунта канаш ӗҫӗнче кама курас килет делегатсем хушшинче, паллах, камӑн чӑннипех те чӑвашлӑхшӑн ӗҫлет, хӑй сӑмахпа анчах мар, ӗҫлех татса пама пултарать. Ҫав ӗҫсене судан питӗ аван пулатчӗ. Пирӗн вӑл Чӑваш наци конгресӗ темле дискуссионный клуб мар, вӑл общественное объединение, вӑл пӗрлештерсе тӑрать, кам чӑвашлӑха юратать, кам чӑвашлӑхшӑн ӗҫлет, ҫавсене пӗрлештерсе тӑракан общество ушкӑн. Ман сӑмах пӗтрӗ. Пӗтӗмпе кӑтартмалла, тухса калаҫать, ыйтусем пӗр-пӗр Районтан улшар делегат тетӗр общественнӑй организацисем хутшӑнмаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарта вӗсем теҫетке ытла. Вӗсене явӑҫтармасть Виталий Петрович, он комире ҫав тери сӳтсе яврӑмӑр. Мӗне калас ӗнтӗ? Чӑваш наци конгресс статусӗ обществӑллӑ организаци. Вӑл пӗрлештерсе тӑрать. Кам чӑвашлӑха юратать, кам чӑвашлӑхпа ӗҫлет, ҫавсене пӗрлештерсе тӑратать. Пирӗн республикӑра вӑл пине яхӑн обществӑллӑ организаци. Кашни чӗнме пирӗн мӗн калас ӗнтӗ, пирӗн паллах чунсем пысӑк, но кашни чӗнме май ҫук. Вӗсем кашни хӑйсен тӗллевӗсем. Черккӑна килеҫҫӗ, кам чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшать, ҫавӑншӑн сӑмахпа мар, ӗҫпе ӗҫлеме пултаракан ҫынсене чӗнесшӗн. А уставра мӗн ҫырнӑ вара пирӗн? Кама пӗрлештерсе тӑрать вӑл? Конгрессе каҫхи уставне пулман. Пур ведь вара уставран пурӑннӑ Закон тӑрӑх. Мӗнпур организаци, халӑх организацине, ушкӑнсене пӗрлештерекен конгресс пулатчӗ. Ҫын уставне пӑхать, канашла кӗмест. Чи пысӑк документ пирӗнче вӑл федераллӑ закон. Он ячӗ об общественных объединениях. Пирӗн садра ҫырса хунӑ. Общественное объединение мӗн вӑл? Вӑл пӗрлештерме тӑракан тӑрать вырӑсла каланӑ добровольное объединение граждан, объединенные единой целью для реализации уставных целей общественной организации. И они не имеют права участвовать в общенациональном конгрессе. Мӗн калас ӗнтӗ? Эпир чӑн вӑхӑтра пӗр каша илнӗ тӑрӑх делегат пик мар, каш мӗн калас ӗнтӗ? Вот каждый приглашенных тухса калаҫма пултараҫҫӗ. Халь пирӗн тем более пуҫласа Активистсене ҫӗнӗ уставпа паллаштарса Вара тавлашусем пулмаҫҫӗ. Сайт вот, устава сайт ҫинче пур вӑл. Сайт ҫинче пур. Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ пур. Кала килнӗ, пӗлме, уҫса пама пултаратӑр. Сайт ҫинче пур. Мӗнле обществӑллӑ организацисем пирӗн ӗҫре активлӑ хутшӑннӑ, пирӗн ӗҫе Чӑваш наци конгресне усӑ кӳнӗ, Чӑваш наци конгресӗн конгресӗнчен пӑрӑнса юлман вӗсем нихӑҫан та, нимӗнле ыйтуран та. Вӗсене эпир никама та енчен те вӗсем ҫав чӑвашлӑхшӑн ҫунакан ҫынсем пулсассӑн, эпир вӗсене хӑҫан чавнӑ. Енчен те эпир списокра пулмасассӑн, вӗсем те калӑпӑр хӑйсен делегацине делегацисене суйласа, вот калӑпӑр унтан пӗчӗк организацине пӗрер ытла палӑртнӑ та, вот ҫав пек суйласа вӗсем сӗнме пултараҫҫӗ ӑна. Ӑна эпир паллах, пуху умне пӑхса тухатпӑр та пӗтӗмпех ҫирӗпленетпӗр. Эпир тӗпсипе ирӗклӗ организаци, ирӗклӗ ҫынсем, анчах та официаллӑ майпа пӗр-пӗр пуху сӗннӗ пулсан эпир вӗсене паллах хирӗҫес ҫук. Кунта пирӗн ҫак материала парӗ паман, кунта калӑпӑр профессионал писательсен союзӗ пӗр ҫын. Сергей Лукаш Павлович пыракан Союз писатель союзӗ Юхма Мишши пӗр ҫын. Театр ӗҫченӗсем пӗр ҫын, Журналистсен союзӗ пӗр ҫын, Композиторсен ассоциацийӗ пӗр ҫын, Чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен ассоциацийӗ пӗр ҫын, Ӑстасен ассоциацийӗ, тӑхӑр ҫынсен Малла, малла, вулай, Петрович, малла. Тӑхӑр ҫын учительсен ассоциацийӗ. Нормально, нормально. Геннадий, Чӑваш художникӗсен союзӗнчен пӗр ҫын, эстрада артистсен союзӗнчен пӗр ҫын пӗрлӗхӗнчен, ну, тата малла, театр калӑпӑр, паллах, калӑпӑр, организацисен те пӗрле форум тума пултараймасть. Вӗсем хӑна пек пулса те пур, тесе каларӗ. Национальная академия Тӑвансем, эпир эпир Анатолий Ильич хисеплӗ Анатолий сире сӑмах паман, мӗне? Ну, сӑмах пара, сӑмах пара пур сире. Калатӑр, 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 калатӑр. Делегат шутӗнче мар вӑл. Эсир питӗ нумай килсе ларни пире ӗҫ пулать тесе шутлатӑр пуль ӗнтӗ. Ун ҫинче мар. Пин халь ҫак хамӑрӑн аслӑ пухӑва хатӗрленес умӗн ытларах шутламалла, мӗнле сӗнӳсемпе, мӗнле шухӑшсемпе конгресс ӗҫне ҫӗнетес енӗпе мӗнле ҫӗнӗ шухӑшсем, вырӑсларах каласан, идейӑсемпе ҫав пек пирӗн хатӗрленсе килес пулать. Ҫын шутӗнче мар пачах та. Пирӗн паян нихҫанхинчен те ытларах шухӑшлас пулать. Вӑхӑт урӑхла хушать. Тӗнче урӑхла хушать. Республика урӑхланса пырать. Ҫак тапхӑрта пирӗн мӗнле ӗҫе вӑйлатасси, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӳртесси ҫинчен, вӑт ҫавӑн ҫинчен ман илтес килет. Унта 250 килет-и, 249 килет-и, вӑл ниме те пӗлтермест тӑвансем. Пӑшӑрханма кирлӗ мар унта. Вот шухӑшшӑн эпӗ. Вот. Вот. Халь шутласа пар-ха эсир халь. Депутатсем пирӗн халь ӗнтӗ патшалӑх сӑмахӗ. Кӑларса пенӗ вӗсем. Пирӗн халь патшалӑх ҫуккӑ. Патшалӑх канашӗ пур, патшалӑхӗ ҫуккӑ. Вот мӗнле пулса кайать. Канашӗ пур, депутачӗсем пур, патшалӑхӗ ҫуккӑ. Вот мӗне ӗҫлесе тӑраҫҫӗ пирӗн депутатсем. Вот ҫак, ҫак ыйтусем питӗ вӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ пире. Унтан, калӑпӑр, экономика енчен пирӗн халӗ республика малалла тапалашса пырать-и вӑйлӑ, ыттисемпе шай пырать-и е чакса пырать, ӗҫ вырӑнӗсем чакса пыраҫҫӗ, хутшӑнса пыраҫҫӗ, чӑваш шӑпи мӗнлерех хамӑр республикӑра? Ҫавӑн пек ыйтусем пире халь питӗ кӑсӑклантармалла. Ҫын пырса ларни ҫеҫ мар. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, тӑвансем, атьӑр-ха ытларах ҫак енӗпе шухӑшлар. Хамӑра хамӑр пирӗн хатӗрлемелле, мӑн хамӑрӑн аслӑ пухӑва хатӗрлемелле. Эпир хатӗр ҫынсем пулмалла, пирӗн ҫӗнӗ сӗнӳсем пулмалла. Ҫынсене лайӑх суйлас пулать, пӑхса тухас пулать. Вот. Кунта вот Владимир Александрович вӑл ним те тет, пӗр шухӑшлӑ пулса тет, эпир кунта пурте пӗр шухӑшлӑ тет, эпир кунта пурте пӗлетпӗр, пурте пӗлместпӗр, пурте пӗр шухӑшлӑ мар, Владимир Александрович. Эсӗ вуншар ҫул хушши ҫам пек сыпкари ача пек ҫапла сиктерсе ҫывӑрттарса яран ҫакӑнта ларакансене, ҫав пек хӑвӑн сӑмахусем пӗле. Шухӑш вӑл тӗрлӗрен пулма пултарать. Сӗнӳсем тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ. Владимир Александрович, пӑрах ҫак йӑлана эсӗ. Калаҫчӑр ҫынсем, тухса калаҫчӑр, ан чарӑр ҫынсене. Вот ман ҫав пек сӗнӳ. Мотор! Мотор! Может, иглу и сеньку? Вот. Хаклӑ Геннадий Ильич, хаклӑ президент, хаклӑ юлташсем, Ибрая Кремльне, Самара Тольятти ҫӗрӗ ҫинчен килнӗ чӑвашсем, пурне те кунта пухӑннисене Хӗрӳллӗ салам калатпӑр Самара ҫӗрӗнче пурӑнакан чӑвашсенчен. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей сунма. Килсе чӑвашсем пире ырласа ячӗҫ. Ну, ку сӑмах пуҫламӑш айӗнчех малалла Петр Ильич тӗрӗс каларӗ. Пирӗн съезд Ҫитес съезд питӗ хӗрӳллӗ пулмалла. Эпир ӗнер килтӗмӗр. Ӗнерхи каҫпа те, паян кунӗпе те ҫав тери пур енчен уже курса пырӑнатпӑр, пӗлетпӗр, сисетпӗр. Ку саккӑрмӗш съезд пирӗн питӗ-питӗ хӗрӳллӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та вот халь пачӗҫ уйӑрса 50 000 Виҫҫӗн, 60 000 ҫиччӗн ҫав Эпӗ кӑна сӗнсе мар калап, каҫар. Самара ҫӗрӗ ҫинче 100 000 ытла чӑвашсем. Пире пачӗ шултӑ вырӑн. Раскладкипе мӗнӗпе улттӑ те ҫӗрпелпе ултӑ вырӑн. Эпир тепӗр вырӑн ыйтма пултарайӑпӑр-и мана химӗнрен Тӑвансем, хӗл калама пултарать. Самарта саккунпа пин чӑваш хӑварнӑ эсир. Ҫӗрте пӗрре ытла пин. Паянхи кунтан эпир ку япалапа ӗҫлетпӗр, пӗлетпӗр, вырӑнти чӑвашсене пире суйма ан пар тархасшӑн. И ҫавӑнпа та, Алексей Петрович, эпир суяс мар, эсир ман тезка пулатӑр, ҫапах та сунпа. И ҫавӑнпа та калап, пире ыйтатпӑр ҫичӗ вырӑн. Ептер ыйтатпи тӑвансем? Спасибо. Тав тӑвап сире пурне. Ман тепӗрсене Сестра, эпӗ куратпӑр халӗ уже хӑвӑрах пӗлетӗр, 2009 ҫултанпа саккӑрмӗш съезд пулин пулать. Ҫиччӗмӗшӗнче эпӗ пурне те пӗрле те ирттермесӗр кунта пулнӑ съездсенче. Мӗнле вӑл иртет, мӗнле пурнӑҫсем пулаҫҫӗ, вӗсене пурне пӗлсе тӑнӑ, пӗлсе ман аккунти ӗнсене нумай хыҫлаттарнӑ, ҫапах та пӗлет. Ку саккӑрмӗш съезда чарнӑ сӗнетӗп. Съезд хыҫ-тӗрте кандидатсене тӗртетпӗр, сӗнетпӗр, мӗн туматпӑр. И вӑрттӑн суйлав тума, вӑрттӑн тайна голосование чӑваш вырӑсла каласан ҫавна ӑнланатӑр. Ҫавна тума сӗнетӗп. Ун чухне эпир пӗр-пӗрне харкашса вӑрҫса тытӑҫса ҫавӑн тума пултараймастпӑр. Кунта вара кашни этем кам съезда килнӗскер хӑйӗн сӑмахне хӑй калать. Эп тӗрӗс каларӑм-и чӑвашсем? Так вот, все, ман пуҫ пӗтрӗ. Тогда пуҫ, но виҫҫӗмӗш ыйтӑва тӗрлӗрен лекенни. Ҫавна пуҫа калаҫма пулать. Халӗ ҫак нормӑна Николай Николаевич ӑнлантарса пачӗ пӗтӗмпех. Хут сире пӗтӗмпех пурте те валеҫсе парӗ ҫак хута, количество делегаций съезда суйламалли куна пӗтӗмпех миҫе ҫын мӗнле регионта пурӑнать ӗнтӗ, миҫе ҫын суйламалла сирӗн пурин те пур вӑл. Ҫапах та кам та кам ҫак нормӑсене ҫирӗплетесси сасӑлама ыйтатӑп. Кам хирӗҫ? Хирӗҫ ҫук тытса пур-и? Пӗр ҫын. Ҫапах та ҫак нормӑсене ҫирӗплетӗмӗр, анчах та вӑл кунта хӑнасем килмелле мар теме пӗлмест паллах. Яла ҫак пек пулнӑ вӑл. Халь ҫак виҫӗ ҫине тӗрлӗрен. Сӑмах илет Константин Петрович Лазунов, пирӗн наци конгресӗн ӗҫтӑвком председателӗ. Кун йӗркипе манӑн паян ҫитес съезда хатӗрленсе эпир мӗн-мӗн туса ирттерме палӑртни пирки каласа памалла. Эпӗ ӗнтӗ малтанах каласшӑнччӗ, кӑштах сирӗн чунӑрсене, шухӑшӑрсене хускатас тесе Кибечпе халь кӑна икӗ ҫын тухса калаҫрӗ, вӗсем шӑпах эп калаҫ шухӑшсене каларӗҫ. Чӑнах та, пирӗн хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн вӑл ведь кунта кӑштах тавлашса илчӗҫ, Чӑваш наци конгресӗн тесе, Чӑваш наци конгресӗн нормисем тесе, чӑваш халӑхӗн нормисем пулмалла вӗсем. Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресне малтан йӗркеленӗ чухне питӗ хӑватлӑ шухӑшсемпе йӗркеленнӗ. Вот Николай Егорович кунта суйма памасть. Вӑл кашни тапхӑршӑн хӑйӗн шухӑшсем, хӑйӗн тӗллевӗсем пур тет наци конгресӗн. Пирӗн малтанхи тӗллевӗ пулнӑ, тӗрӗссипе каласан, пӗтӗм чӑвашлӑха аталантарса ҫӳле ҫӗклесси пирки. Эпир ҫав малтанхи съездра палӑртнӑ тӗллевсене, тӗрӗссипе каласан, халӗ ҫителӗклӗ пурнӑҫласа пымастпӑр-ха. Чылай чухне эпир Чӑваш наци конгресӗ кӑштах халӑха хускатас енӗпе ҫителӗксӗрех ӗҫлет пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ытларах эпир культура енӗпе Чӑваш пики, унта Кӗмӗл сасӑ тата ытти ҫавӑн евӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр те, Вара отчет туса вара кӑна ҫавне ирттернӗ, кӑна ирттернӗ тесе. Анчах та чӑваш халӑхне хӑйне чунне ыраттаракан ҫав пӗтӗм халӑха ыраттаракан, чунне ыраттаракан ыйтусенчен эпир тепӗр чухне кӑштах ку пирӗн ӗҫ мар тесе пӑрӑнса юлма тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр мар ӗнтӗ, кӑштах хамӑр айӑплӑ пулнине йышӑнмалла пирӗн. Чӑваш хӑҫан хӑйӗн анисене Мӑян айӗнче тытнӑ пулман уммекки. Мӗншӗн эпир ку ыйтупа хускатмастпӑр? Мӗншӗн пирӗн чӑваш ачисем мӗнсем пур халӑх каларӑшӗ те пур. Мускава пуйма кайса вилсе килнӗ тесе. Ҫав вилнисен шутӗнче ман тӑван та пур, вилсе килчӗ. Пуйма карӗ те чӑнах та вилсе килчӗ. Эпир чарса лартаймастпӑр-и кӑна? Пирӗн вӗт республикӑра эпир ҫӗрулми туса илетпӗр. Вӑл енӗпе эпир тӗнчипе Раҫҫейре паллӑ вырӑн йышӑнатпӑр. Ҫӗрулминчен ҫеҫ эп юриех пӗр 126 продукци тума пулать. А мӗншӗн шкул ачисем халӗ ҫӗрулминчен тунӑ мӗне кӑтӑртаттарса ҫӳреҫҫӗ. Эпир тӑваймастпӑр что ли ун пек япалана? Чипсы. Чипсы. Тата пирӗн обком. Обком вӗт пирӗн тӗнчипе, пӗтӗм тӗнче пӗлекен обком пур пирӗн. Мухтанатпӑр. А ытти енӗпе ӗҫлейместпӗр-и эпир? Мӗншӗн пирӗн обкомта тӗлӗнмелле чаплӑ ертсе пыракан ҫынна министр е правительство пуҫлӑхӗ тӑвас мар? Пирӗн чӑвашсем хушшинче ҫук-и ун пек ҫынсем? Ҫавӑнпа эпир хамӑртан хамӑр кӑштах мӗнле калама тӗрӗссипе каласан эпир хамӑр, хамӑр чӑвашсемех такӑнтарса пыратпӑр, кӗвӗҫетпӗр и тата ытти япала та. Ҫак япалана пирӗн пӗтермелле. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫитес съездра шӑпах ҫак ыйтусем пирки, вот каларӑм экономика ыйтӑвӗпе те, культура ыйтӑвӗсемпе те ҫине тӑрсах тӑрӑшуллӑ чуна ыраттарса калаҫса кӗтсе тӑратӑп. Ну, съезда хатӗрленес ӗҫе эпир пуҫланнӑ, пуҫланӑ. Ку енӗпе пирӗн Чӑваш наци хастарӗсем наци телевиденипе те, радиопа та кунсӑр пуҫне вӑл Алексей Петрович суйма пымасть, съезд умӗн тесе Виталий Петрович статьи тухрӗ. Ун умӗн те унта статьясем тухнӑччӗ пирӗн. Чӑваш тӗнчи ятарласа рубрика уҫнӑ, ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та ку ӗҫ пырать. Эпӗ каласшӑн, ҫак ӗҫе иккӗн-виҫҫӗн ҫеҫ мар, вуннӑ-ҫирӗмӗн мар, атя пӗтӗм халӑхпа ӗҫлер те хамӑр чӑваш халӑхне чӑннипех енчен те вӑл ӗҫчен, пултаруллӑ, ыр ятлӑ пулсан ҫак ята ҫӳлти шайра тытса пырар. Хисеплӗ тӑвансем, Чӑваш наци конгресӗ халӑх пӗрлешӗвӗн икӗ аслӑ пуху хушшинчи Мӑн Канашӗ вӑл, Мӑн Канашларӗ вӑл ҫак тапхӑрти чи аслӑ орган. Вӑл хуть те мӗнле йышӑну та тума пултарать. Ҫавӑнпа та эпир сире ҫак алӑ пусса, ҫак хута алӑ пусса ҫирӗплетнӗ ҫынсем кун йӗркине хушма ыйтусем кӳртесси пирки евит туса паратпӑр. Чӑваш наци конгресӗн паян иртекен Мӑн Канашӗн кун йӗркине тата ҫак хушма ыйтусене кӳртме евит тӑватпӑр. Пӗрремӗш ыйту. Чӑваш патшалӑхӗнче патшалӑх тытса пыракан политикӑра вырӑс шовинизмне тӗрев панине тата чӑвашсен сывӑ национализмне хӗсӗрленине тата Чӑваш патшалӑхӗн патшалӑх тытӑмӗ халӑх пӗрлешӗвӗсен пайӑрӗн илсен Чӑваш наци конгресӗн конгресӗ ятлӑ халӑх пӗрлешӗвӗн ӗҫне саккуна пӑсса хутшӑннине сивлесси ҫинчен. Иккӗмӗш ыйту. Чӑваш патшалӑхӗнчи Муркаш тавраш тӳлевӗнче Сӗтев хаҫат журналистне Илья Иванова вырӑссемпе чӑвашсем хушшинче курайманлӑхпа тӑшманлӑх ҫуратакан статья ҫырнӑ тесе пуҫиле енӗпе айӑплав ӗҫне пӑхса тухнӑ чухне Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикисен Конституцийӗсем палӑртса хунӑ чӗлхесен тата халӑхсен пӗртанлӑхне пӑснине сивлесси ҫинчен Тепӗр ыйту. Чӑваш патшалӑхӗнче тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗсем чӑваш халӑхӗ тӗнчери ытти халӑхсемпе пайрӑн илсен тӑванла тӗрӗк халӑхӗсемпе тытакан цивилизациллӗ ҫыхӑнусене хӗсӗрленине сивлесси ҫинчен Тепӗр ыйту. Чӑваш патшалӑхӗнче этемсен конституциллӗ прависене тата сӑмах ирӗклӗхне хӗсӳ хӑрушлӑхӗ тухса тӑни ҫинчен коррупцине тата саккунсӑрлӑхпа кӗрешекен Сӗтев хаҫата патшалӑх тытӑмӗсем саккунсӑр хӗсӗрленин тӗслӗхӗпе Пиллӗкмӗш ыйту. Чӑваш патшалӑхӗн тӗп хулин Шупашкарӑн саккун кӑларакан тата ӗҫ тӑвакан тытӑмӗсене хулари чӑвашсен паллӑ сӑвӑҫӗн хулара чӑвашсен паллӑ сӑвӑҫӗн Митта Ваҫлейӗн бюст палӑкне лартма Чӑваш Республикин ертӳлӗхӗ 1998 ҫулта тунӑ йышӑнӑва пурнӑҫлассине хӑйсем ҫине илме чӗнсе каласси ҫинчен Тепӗр ыйту. Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвӗчченхи тапхӑрта Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакана уйӑрса лартасси ҫинчен Тата тепӗр ыйту. Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвне хатӗрленсе ирттерсе яма ятарлӑ йӗркелӳ ушкӑнӗ туса хурасси ҫинчен. Эсир ӗнтӗ эпир сӗнӳ тӑратнине пӗрех мӗнле те пулсан сивлесен те ырласан та сасӑласа татса памалла. Ҫавӑнпа та манӑн хам сӗннӗ ҫак ушкӑн ячӗпе сӗнӳсене ӑнлантарса памашкӑн право пур. Ҫавӑнпа та кӑштах кӑна ҫапла уҫӑмлатса каласа парасшӑн. Чӑн малтанах чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерес, хамӑрӑн тӑван ҫӗршыв пулса тӑракан Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗсенче, ҫавӑн пекех ют ҫӗршывсемпе тата тӗнчери патшалӑхсем хутшӑнса е хутшӑнмасӑр йӗркеленӗ тӗрлӗ тытӑмсенче чӑваш халӑхӗн тӗнче правин субъекчӗ пек прависене палӑртса тӑрас тӗллевпе 1992 ҫулта туса хунӑ Чӑваш наци конгресӗ халӑх пӗрлешӗвӗн Мӑн Канашӗн паянхи пухӑвӗ калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кун ҫинчен маларах тухса каланӑ Кибеч Анатолий Ильич питӗ лайӑх каларӗ. Кунта пире пухса ҫав пек кӑштах темскер пуш калаҫупа кӑна ҫапла хывӑх сапса кӑларса ярасшӑн. Анчах та калаҫу вирлӗрех пулмалла. Мӗншӗн тесен Канашлӑ социализмлӑ республикӑсен пӗрлешӗвӗ саланса кайнӑранпа кайнӑранхи тата Раҫҫей Федерацийӗ ҫӗнӗрен йӗркеленсе никама пӑхӑнман патшалӑх пулса тӑнӑранхи е паян пухӑннӑ халӑх пӗрлешӗвне ҫывӑхрах каласан Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленсе кайнӑранхи тапхӑртан пуҫласа паян куна ҫитиччен чамаласа 20 ҫул хушшинче пирӗн юратнӑ тӑван чӑваш халӑхӑмӑр йышӗ 500 000 ҫур миллион чухлӗ чакнӑ. Ҫак тапхӑрта 600 пинлӗ эстон халӑхӗ, 60 пинлӗ абхаз халӑхӗ хӑйсен никама пӑхӑнман патшалӑхӗсене туса хурса тӗреклетме пултарнине, пултарнипе 20 ҫула яхӑн пыракан тискер вӑрҫӑра та чечен халӑхӗ хӑйсен федераци йышӗнчи Чечен Республикин сумне тата чечен халӑхӗн йышне ӳстерме пултарнипе танлаштарса пӑхсан чӑваш халӑхӗн ҫак инкекӗ пушшех вышкайсӑр пысӑккӑн курӑнать. Ҫак тӳнтер пулӑм, паллах ӗнтӗ, юратнӑ тӑван чӑваш халӑхӗн ырӑ ятне пач та хитрелетмест. Чи малтанах ҫак инкек тӳпинчен эпир ҫак пӳлӗме пухӑнса ларнӑ е кунта килеймен чӑваш патшалӑхӗн тата пӗтӗм чӑваш халӑхӗн тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗсен, халӑх хуҫалӑхӗн, халӑх ушкӑнӗсен ертӳҫисем, тӗрлӗ шайри депутатсем, пайтаҫӑсем, фермерсем, тӗрлӗ тавар туса кӑларакансем, сутуҫӑсем, вӗрентекенсем, ӑсчахсем, ҫыравҫӑсем, хаҫатҫӑсем, артистсем, вулавӑшҫӑсем, тухтӑрсем, сиплевҫӗсем, кӗвӗ ӑстисем, юрӑ ӑстисем, ташӑ ӑстисем, аслӑ вӗрентекен калашле ҫутта тухнисем, ҫутта тухсан каялла хӑйӗн тӑван халӑх патне таврӑннисем те, таврӑнма мехел тата вӑй-хал ҫитерейменнисем тата ыттисем те, тата ыттисем те, пӗтӗмлетсе каласан пурсӑмӑр та ытла та нӗрсӗррӗн курӑнатпӑр. Урӑхла каласан, 20 ҫул хушшинче хӑйӗн халӑхӗн чӗрӗкне, аллӑ дивизи ҫухатма ӑс-хал ҫитернӗ пирӗн Чӑваш патшалӑхӗн тата чӑваш халӑхӗн чи малти ҫулпуҫӗсен Михаил Игнатьевпа Геннадий Архиповӑн ҫар чысӗн ӑнлавӗпе ытарлӑн каласан, перӗнсе вилмелли ҫеҫ юлнӑ. Вӗсем тата кунта асӑннӑ тата асӑнман ытти тӗрлӗ шайри тата тӗрлӗ калӑплӑ йӗркеленнӗ ушкӑнсен ертӳҫисемпе хастарӗсен ӗҫӗ-хӗлӗнче саккуна йывӑр айӑпламалӑх пӑсупа танлашакан тимсӗрлӗх ҫеҫ мар, вырӑсла саккунсенче ҫакна преступный халатность тесе палӑртаҫҫӗ. Шел пулин те, чӑваша хирӗҫ ятарласа шутласа тунӑ вырӑсла умысел ӗҫсем те курӑнса каяҫҫӗ. Тепӗр хут аса илтеретӗп, ҫак сӑмаха эпир такама айӑплас тата парас тӗллевпе каламастпӑр, хамӑр ҫинчен те яваплӑх сирместпӗр. Тен, чыс пулсан, ҫакӑнта ларакансен пурин те характере тума вӑхӑт ҫитнӗ. Мӗншӗн тесен саккун шухӑшлавӗн йӗрӗпе кайсан, мӗн туннишӗн те, мӗн туманнишӗн те хӑҫан та пулин явап тытмалла. Тен, паянхи ҫак сӗнӗве те эпир шӑпах хапӑр туман, тума ҫитереймен, ӑс ҫитерсен те тума юлхавланнӑ е шикленнӗ ҫылӑхӑмӑра ӑнланнипех тӑватпӑр пулӗ. Ыттисене те ҫак пирӗн сӗнӳсене татса панӑ чухне ҫак яваплӑха туйса сасӑлама ыйтатпӑр. Паян калаҫтаракан тепӗр вирлӗ сӑлтав ҫакӑ. Акӑ 2013 ҫул уйӗнчен пуҫласа Чӑваш патшалӑхӗн Муркаш тавраш тӳлевӗнче Чӑваш наци юхӑмӗн паллӑ хастарне Сӗтев хаҫат журналистне Илья Иванова Раҫҫей Федерацийӗн пуҫиле саккунӗсен пуххин иксӗр саккунниккӗмӗш статйин пӗрремӗш пайӗнче палӑртса хунӑ саккуна йывӑр айӑпламалӑх пӑсу тунӑшӑн чӑвашсемпе вырӑссем хушшинче курайманлӑхпа тӑшманлӑх кӑларнӑшӑн пуҫиле енӗпе айӑплав ӗҫне пӑхса тухаҫҫӗ. Айӑпла сӑлтавӗ пулса тӑнӑ Сӗтев хаҫатӑн 2011 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи 529 номерӗнче пичетленнӗ «Покажи мне свой язык, и я скажу, кто ты» статья 2011 ҫулхи ака уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑхӗн Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Архипов чӑвашла тухса калаҫнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче сиксе тухнӑ тавлашура Сӗтев хаҫат каланӑ сӑмах пулса тӑрать. Ун чухне МК Чебоксаров хаҫат редактор тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Михаил Вансяцкий пулнӑ, хаҫачӗ Мускавсен Чӑваш Республикинче тӳнтерле палӑрнӑ Савва ушкӑнӗн харпӑрлӑхӗ, Регниум хыпарлав агентлӑхӗ, ун чухнехи пуҫлӑхӗ Валентина Андреева, Шупашкарти Щит и меч право хӳтӗлев центрӗн ертӳҫи, центрӗ ертӳҫи Алексей Глухов, пирӗн Тольяттири хастар чӑвашӑмӑр мар. Справедливая Россия политика партийӗн Чӑваш регион уйрӑмӗ ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх шухӑшӗн депутачӗ, нумай ҫул Раҫҫей Федерацийӗнче пӗтӗм чӑвашсен наци культура автономийӗн ертӳҫи пулнӑ Анатолий Аксаков. Справедливая Россия политика партийӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчи фракцийӗн ертӳҫи Игорь Моляков Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн спикерне Михаил Михайловские тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Чӑваш Республикинче чӑваш национализмне ҫӗкленӗшӗн айӑплама тытӑннӑ. Сӗтев хаҫат Чӑвашра нимле национализм та ҫук тесе вӗсен хутне кӗнӗ. Чӑваш патшалӑхӗнче чӑваш халӑхӗн политика прависен тата чӑваш чӗлхин итлесе лар шӑпӑр сана усӑллӑ сана усӑллӑ вӑл итлесе лар кӑштах чӑваш патшалӑхӗнче чӑваш халӑхӗн политика прависен тата чӑваш чӗлхин саккунсенчи мар чӑн пурнӑҫри статусӗн ыйтӑвӗсене хускатакан политика тавлашӑвӗ мӗнпе вӗҫленни питӗ кӑсӑк Чӑвашсенчен тата Чӑваш Республикин ак залран ыйтса пӑхар. Малла шухӑша каласа пӗтермелле-и? Кала, кала. Тавтапуҫ. Чӑвашсенчен тата Чӑваш Республикин ертӳҫисенчен мӑшкӑласа кулнӑ Михаил Ванчарский паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн пресс-ҫыруҫинче ӗҫлет. Чӑвашсенчен тата Чӑваш Республикин ертӳҫисенчен мӑшкӑласа кулнӑ Валентина Андреева паян Чӑваш патшалӑхӗн хыпарлав министрӗнче ӗҫлет. Сӗтев хаҫатра чӑвашсен Михаил Михайловскин тата Михаил Игнатьевӑн тата чӑваш чӗлхин хутне кӗнӗ Эдуард Мочаловпа Илья Иванова хирӗҫ пуҫиле ӗҫӗ пуҫланӑ. Илья Иванова тӳревре пуҫиле енӗпе айӑплаҫҫӗ. Ытти асӑннӑ ҫынсен чылайӑшӗ хӑй вырӑнӗнче пурте паттӑр, пурте кӑкӑр ҫапаҫҫӗ. Регнум хыпарлав агентлӑхӗ ҫав-ҫавах Чӑваш Республикинче чӑваш национализмне тупса палӑртнӑ Алексей Глухов право хӳтӗлевҫине пропагандӑлать. Шел пулин те, ҫак ӗҫре Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑхӗн федераци хӗсмечӗн Чӑваш Республикипе ӗҫлекен ертӳлӗхӗн мӗлки те яр-уҫҫӑн палӑрса тӑрать. Ҫакӑ республикӑри вырӑс шовинизмӗн вӑйӗсене патшалӑхӑн ҫак хӗсмечӗ тӗрев парса тӑни пирки сӑмах пуҫарма хистет. Акӑ ҫӳлерех асӑннӑ Сӗтев хаҫата ҫук экстремизмшӑн айӑплава та вӗсем пуҫарнӑ. Хаҫат редакцийӗнчи Илья Иванов тата ытти журналистсен телефонӗсене итлеме, тӳлеврен ирӗк илме вӗсемех суя хутсем туса тӑратнӑ. Илья Иванов панчуркизм, сепаратизм идейисене сарать иккен, никама пӑхӑнман чӑваш патшалӑхӗ туса хурасшӑн, Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи халӑхсен ассамблейи ӗҫне чӗртсе тӑратасшӑн иккен. Экстремистла ушкӑн, ОПГ, преступниксен йӗркеленӗ ушкӑнне туса хунӑ иккен тата ытти те. Урӑхла каласан, влаҫа шанма хӑнӑхнӑ чӑваш халӑхӗ ҫакна вуласан ҫаплах пуль тесе шансах лартать. Ҫапла суя майпа паян хуть те такама та, хуть те темле редакцие те итлеме, сӑмах ирӗклӗхне тата этемсен конституциллӗ прависене пӗтерсе лартма пулать. Ку вара тӗнче шайӗнчи пысӑк айӑп. Ҫитменнине Раҫҫей Федерацийӗнче идеологи тӗрлӗлӗхне ҫирӗплетнӗ. Пӗр тӑрӑхра пурӑнакан шӑпасем пӗр тата юнпа тӑван халӑхсемпе тӗрлӗ енлӗ ҫыхӑнӑва аталантарма ниепле фантазире те аталантарни ниепле фантазире те саккуна пӑсни пулма пултараймасть. Раҫҫей Федерацийӗн чи ҫӳлте ларакан политикӗсем ҫӗршыври конституцилле тытӑма аркатма, наци республикисене пӗтерсе лартма кӑшкӑрашни вӗсене суд сакки ҫине лартмалли сӑлтав пулса тӑман чухне Раҫҫей Федерацийӗнчен уйрӑлса тухса никама пӑхӑнман Чӑваш патшалӑхӗ туса хурас шухӑша калани те саккун умӗнчи ҫылӑх пулмалла мар. Ҫитменнине, акӑ, Чӑваш Республикинчи влаҫ тытӑмӗсенче, ҫав шутра полици, йӗрлев, прокуратура, тӳлев тытӑмӗсенче чӑваш чӗлхин Конституцисенче палӑртса хунӑ пӗртанлӑхне тивӗҫтермеҫҫӗ. Анчах та ҫакӑншӑн халиччен никама та явап тыттарман. Тепӗр тӗслӗх. Чӑваш патшалӑхӗн ертӳлӗхӗ 1998 ҫулта Шупашкарти чӑвашсен аслӑ совечӗн Митта Ваҫлейӗн палӑкне лартма йышӑну тунӑччӗ. Анчах паян унччен те лартмарӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Архипов тата унчченхи культура министрӗ Виталий Иванов ӑсчах тӑрӑшнипе чӑвашла та калаҫма маннӑ нефтьпе газ олигархне Василий Николаева палӑк лартрӗҫ. Вӑл чӑваш историйӗпе пичетлесе кӑларнӑ кӗнекесен наука хаклӑхӗ иккӗленӳллӗ пулсан та. Халь тата влаҫпа яланах ҫывӑх пулнӑ Геннадий Волков ӑсчаха палӑклаҫҫӗ. Шупашкарта Кисса Воробьяниновпа Остап Бендер вӑрӑсен сӑнарӗсене те палӑк лартнӑ. Митта Ваҫлейне вара палӑк лартмаҫҫӗ. Вӑл ытти чеереххисем чӗнмесӗр тӑнӑ чухне чӑваш чӗлхине хӳтӗлесе сӑмах калама хӑюлӑх ҫитернӗ, ӑна буржуаллӑ националист тесе айӑпланӑ. Ҫак лару-тӑрура каларӑмӑр ӗнтӗ чӑн малтанах чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерес, хамӑрӑн тӑван ҫӗршыв пулса тӑракан Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗсенче, ҫавӑн пекех ют ҫӗршывсемпе тата тӗнчери патшалӑхсемпе. Патшалӑхсем хутшӑнса е хутшӑнмасӑр йӗркеленӗ тӗрлӗ тытӑмсенче чӑваш халӑхӗн тӗнче правин субъекчӗ пек прависене палӑртса тӑрас тӗллевпе 1992 ҫулта йӗркеленнӗ Чӑваш наци конгресӗ халӑх пӗрлешӗвӗ хӑйне мӗнлерех тыткалать-ха? Тӳрех каламалла, Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫисем е штабӗ президиумӗ хӑйне айванла тата хӑравҫӑлла вирлӗрех каласан икӗпитле тытать. Акӑ Сӗтев хаҫата сӑлтавсӑрах экстремизмшӑн айӑплама пуҫласан эпир 2012 ҫулхи ҫуркунне Чӑваш наци конгресӗн президиумне хӑй сӑмахне калама ыйтрӑмӑр. Мускаври эпир палламан-туман право хӳтӗлевҫисем Сӗтев тата Эдуард Мочаловпа Илья хутне кӗреҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн вара вӗсен те ватӑлса кайнипе йӳтеме пуҫланӑ президиуме хӳтӗлемест. Тен, Сӗтев хаҫат тата Эдуард Мочаловпа Илья журналистсем тӗрӗс мар? Апла вӗсене ятлас пулать. Анчах Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ вӗсене сивлеме те хӑюлӑх ҫитереймест. Аслӑ Британири BBC радио Сӗтев хаҫат тата Эдуард Мочаловпа Илья журналист нуши ҫинчен ҫырать. Мускаври хаҫатсем ҫыраҫҫӗ. Анчах Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Алексей Леонтьев ертсе пыракан чӑвашсен тӗп хаҫачӗ тесе хӑйне кӑкӑр ҫапакан Хыпар хаҫат ырласа та, хурласа та ҫырмасть. Эдуард Мочаловпа Илья чӑваш мар-им? Е пӗр чӑваш патшалӑхӗнче пурӑнмастпӑр-и? Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн 2012 ҫулхи кӗркуннехи ларӑвӗнче сире ҫак ыйтупа хӑвӑр шухӑшӑра палӑртма ыйтрӑмӑр. Эсир пирӗн хута кӗрес темерӗр. Ун чухне эпир сӗннӗ проектсене вуласа та памарӑр. Ҫавӑнпа эп паян сире ҫав проектне вуласа парас тесе ҫавӑнпа тухрӑм. Тавах Турра, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Архипов Сӗтев хаҫатра пичетленнӗ «Покажи мне свой язык, я скажу, кто ты» статьяна экстремистла материал тесе йышӑннине тата Сӗтев хаҫатра ӗҫлекенсене хирӗҫ пуҫиле ӗҫе пуҫланине сивлесе Чӑваш Республикин прокурорӗ патне 2012 ҫулта ҫыру яма хӑюлӑх ҫитерчӗ, ӑна уншӑн тавах, ӑна алӑ ҫупсах тав тумалла тесе шутлатӑп. Анчах та халӗ чире пула Геннадий Архиповӑн Чӑваш наци конгресӗн штабӗнчи витӗмӗ сахал. Ҫавӑнпа та унта чӑваш ҫынни хӳтлӗх тупаймасть. Халӗ Чӑваш наци конгресне ҫак сумлӑ пӗрлешӗве туса хуни тӗллевӗсене пачах та ӑнланман ҫынсем ертсе пыма тытӑнчӗҫ. Пушӑ вырӑн вӗсене те мулне хушма кирлӗ, те ҫу ырӑ ята васкавлӑ илме кирлӗ, те ҫӳлерех асӑннӑ шовинистла вӑйсен политикине туса пыма кирлӗ, ӑнланма питӗ йывӑр. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Чӑваш патшалӑхӗн Муркаш тавраш тӳремӗнче Сӗтев хаҫата тата Ильонов журналиста хирӗҫ суд пырать. Айӑплав султанӗ пулса тӑнӑ статья Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Архипов Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче чӑвашла тухса каланӑ сӑмахран пуҫланнӑ дискуссие хутшӑнса пичетленнӗскер. Обществӑри политика дискуссийӗсенче каланӑ сӑмахсем Европа саккунӗсене кура пачах урӑхла хакланаҫҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей Федерацийӗн пуҫиле ӗҫ йӗркин кодексӗн тата ваккатсен ӗҫне йӗркелӳҫисен саккунӗн никӗсӗ ҫинче Николай Столбов ваккат 2010 ҫулхи ҫӗртмере Чӑваш наци конгресне айӑплакан Иван, айӑпланакан Иванова хӳтӗлеме кирлӗ ӗҫлӗ хутсен ӗмӗлкисене парса тивӗҫтерме евит тӑратнӑ. Вӗсем хӳтӗленӳшӗн чи кирлӗ тата чи витӗмлӗ ҫирӗплетӳсем пулса тӑраҫҫӗ. Анчах та паян куна ҫитсе те Чӑваш наци конгресӗ Николай Столбов факта хурав паман. Тӗрӗссипе сӑмах вӗҫҫӗн хурав панӑ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ӗҫӗсене туса пыракан Валерий Клементьев телефонпа шӑнкӑравласа Николай Столбов факта нимӗнле ӗҫлӗ хутсем те парса тивӗҫтерме шутламанни ҫинчен евитленӗ. Ҫак ҫын епле Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулайтӑр? Ӑна Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвне хатӗрленӳ тапхӑрӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа ӗҫлеме те шанма май ҫук. Ҫитменнине Геннадий Архипов чирлӗ вӑхӑтра темиҫе уйӑх президент ӗҫне пурнӑҫласа Валерий Клементьев халтан кайнӑ. Канма кайнӑ. Саккунпа та 11 уйӑх ӗҫлемесӗр кану памаҫҫӗ. Валерий Клементьев вара иккӗш уйӑх ӗҫлесех канӑва тивӗҫлӗ пулнӑ иккен. Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресӗнче вӑл мӗн хӑтланнине тӗрӗслесе тӑракан вӑй ҫук. Валерий Клементьев Чӑваш наци юхӑмӗнче халиччен нимӗнпе те палӑрса тӑман. Саратов тӑрӑхӗнчи чӑвашсене пуҫласа пӗр ҫырмара пухма Василий Якушов тытӑнчӗ. Ҫак ӗҫе каярах явӑҫсан та Валерий Клементьев унта ни чӑваш клубне уҫман, ни ытти сумлӑ ӗҫ туман. Чи паллӑ ӗҫӗ те Шупашкартан чӗнсе илсе администраци ертӳҫине Александр Иванова лайӑх хӑналаса яни ҫеҫ. Вӑл Сире валеҫсе панӑ кӗнекере пур ӳкерчӗксем. Ҫавӑншӑн вӑл васкавар тава тивӗҫлӗ ят илнӗ, халь тата Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн президентне лартса ырӑ ят хушса парасшӑнни куҫкӗрет. Ҫитменне Валерий Клементьев пек суя ертӳҫӗсем хуҫаланнӑ чухне Чӑваш наци конгресӗ халӑх пӗрлешӗвӗн ӗҫне сӑмсине чикес текен вӑйсем нумайланса каяҫҫӗ. Акӑ хальхинче те Чӑваш патшалӑхӗн культура наци хутшӑнӑвӗсен тата архив ӗҫӗсен министрлӑхӗн министрӗ Вадим Ефимов саккуна пӑсса Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне сӗмсӗррӗн хутшӑнма пуҫланӑ. Сӑмахран, Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн паянхи ларӑвне камсене йыхравлассине Вадим Ефимовпа унӑн хӗсметҫисем палӑртнӑ тата телефонпа шӑнкӑравласа йыхравланӑ. Ҫапла сире, сире культура министрлӑхӗнче шӑнкӑравласа пухаҫҫӗ ҫакӑнта. Ун пеккине эпир пӗрре кӑна мар курнӑ ӗнтӗ. Акӑ аслӑ пуху ҫитсен министрлӑхсенче хушнипе каллех зала библиотекарьсемпе культура ӗҫченӗсене тата чӑваш чӗлхи вӗрентекенсене хӑваласа пухаҫҫӗ. Президиумра вара Петр Краснов Ядрашенов депутат хуҫаланать, мӗнле йышӑнусем тумаллине, тумалла маррине палӑртса ларать. Чӑваш халӑхӗн ячӗпе ҫапла хуҫаланма камсем вӗсем Вадим Ефимовпа Петр Краснов? Вӗсен Чӑваш, Чӑваш наци конгресӗ умӗнче чӗтресе тӑмалла. Вӗсен хӑйсен ӗҫри кӑлтӑкӗсемшӗн явап тытмалла чухне халӑх пӗрлешӗвӗн ӗҫне сӗмсӗррӗн сӗкӗнеҫҫӗ. Патшалӑхӑн вара халӑх пӗрлешӗвӗсен ӗҫне хутшӑнма юрамасть. Петр Красновпа Вадим Ефимов Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне пайӑр сӑпат пек хутшӑнас тесен тархасшӑн хутшӑнччӑр, анчах та ун чухне эсир президиумра саркаланса лармаллине е ҫук шӑчӑкӗнче лармаллине ӑна халӑх татса парӗ. Ҫак эпӗ вӗҫлерӗм, тӑвансем. Ҫак каланисене шута илсе эпир ҫак Евиде алӑ ҫирӗплетнӗ ҫынсем Чӑваш наци конгресӗн паян иртекен Мӑн Канашӗн кун йӗркине ҫак хушма ыйтусене кӳртсе ҫапла йышӑнусем тума евит тӑватпӑр. Пӗрремӗш. Чӑваш патшалӑхӗнче патшалӑх тытса пыракан политикӑра вырӑс шовинизмне, тӗрев панине тата чӑвашсен сывӑ национализмне хӗсӗрленине тата Чӑваш патшалӑхӗн патшалӑх тытӑмӗ халӑх пӗрлешӗвӗсен пайӗсен Чӑваш наци конгресӗ халӑх пӗрлешӗвӗн ӗҫне саккуна пӑсса хутшӑннине сивлесси ҫинчен ыйтупа Чӑваш патшалӑхӗнче патшалӑх тытса пыракан политикӑра вырӑс шовинизмне тӗрев панине тата чӑвашсен сывӑ национализмне хӗсӗрленине сивлетпӗр. Иккӗмӗш пункчӗ Чӑваш патшалӑхӗн патшалӑх тытӑмӗ халӑх пӗрлешӗвӗсен пайӑрӑнӗсен Чӑваш наци конгресӗ халӑх пӗрлешӗвӗн ӗҫне саккунса саккуна пӑсса хутшӑннине сивлетпӗр. Эсир ӑна хӑвӑрах куртӑр. Кунта Гарсон Николаевич, Николаевич тухнӑ та министрлӑх ӗҫченӗ хӑш облаҫран кам килмеллине кунта пайласа ларать. Халӑх ячӗпе тунӑ организацире. Иккӗмӗш Чӑваш патшалӑхӗнчи Муркаш тавраш тӳремӗнче Сӗтев хаҫат журналистне Ильонова вырӑссемпе чӑвашсем хушшинче курайманлӑхпа тӑшманлӑх ҫуратакан статья ҫырнӑ тесе Чӑваш патшалӑхӗнче тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗсем чӑваш халӑхӗ тӗнчери ытти халӑхсемпе пайӑррӑн илсен тӑванла тӗрӗк халӑхӗсемпе тытакан цивилизациллӗ ҫыхӑнусене хӗсӗрлеме сивлес. Тӑваттӑмӗш ыйтупа Чӑваш патшалӑхӗнче этемсен конституциллӗ прависене тата сӑмах ирӗклӗхне хӗсӳ хӑрушлӑхӗ тухса тӑни ҫинчен коррупципе тата саккунсӑрлӑхпа кӗрешекен сӗтев хаҫат патшалӑх тытӑмӗсем хаҫата патшалӑх тытӑмӗсем саккунсӑр хӗсӗрленин сӗтсӗхӗпе ҫак тухса тӑни пирки пӑшӑрханни ҫинчен пӗлтерме сӗнетпӗр тата Чӑваш патшалӑхӗн Конституци гарантӗнчен Михаил Игнатьевран Чӑваш патшалӑхӗнче этемсен конституциллӗ прависене тата сӑмах ирӗклӗхне хӗсӳ хӑрушлӑхне сирсе яма тивӗҫлӗ ӗҫсем пурнӑҫлама ыйтать. Пиллӗкмӗш ыйтупа Чӑваш патшалӑхӗн тӗп хулин Шупашкар Шупашкарӑн саккун кӑларакан тата ӗҫ тӑвакан тытӑмӗсене хулара чӑвашсен паллӑ сӑвӑҫӗ Юс палӑкне лартма Чӑваш Республикин ертӳлӗхӗ 1998 ҫулта тунӑ йышӑнӑва пурнӑҫлассине Конгресс вӑл калаҫмалли вырӑн. Сирӗн ялан эрех ӗҫме Улттӑмӗш ыйту вӗҫленет тӑван. Улттӑмӗш ыйту кайрӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвӗнченхи тапхӑрта Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ тивӗҫсене пурнӑҫлама Николай Лукианова, унӑн ҫуммисем пулма Константин Бартова, Шупашкар, Константин Яковлева Тутарстан тата Дмитрий Николаева Екатеринбург уйӑрса лартма сӗнетпӗр. Ҫиччӗмӗш. Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвне хатӗрленсе ирттерсе яма ятарлӑ йӗркелӳ ушкӑнӗ тума сӗнетпӗр. Ҫавӑнта вот халь ҫӳлерех асӑннӑ президент ӗҫӗсене туса пыракансен ун ҫумӗсене кӗртме тата ун ҫумне ҫакӑнта хӑйсем хастар хутшӑнса ӗҫлеме хатӗр ҫынсен хушамачӗсем тата хушса йышӑнма сӗнетпӗр. Ак пирӗн евит итлесе ларма питӗ чӑтӑмлӑ ҫитернӗшӗн тавтапуҫ сире. Эсир чӑннипе те Чӑваш наци конгресӗн чӑн пӗлтерӗшне ӑнланакансем пухӑннӑ кунта. Тав сире. Хисеплӗ Мӑнканаш членӗсем, Тараканпа кӗрешӳ тӗрлӗрен тархасшӑн. Шупашкарти 33-мӗш шкул Лариса Мышева физкультура учителӗ. Евитлесе лартӑмлар кунта. Кунта хулари чӑваш чӗлхи учительсене эсир Алексей Петрович вот тӑватӑр. А эпир, ну, вуласа вуласа патӑр ӗнтӗ. А вара ытти Шупашкар хулинчи ытти учительсем пирӗн ӗҫ тараймалла. Тен, эпӗ тепӗр чӑваш чӗлхи учителӗнчен нумайрах усӑ та парап пуль, хама чӑн-чӑн чӑваш тесе те шутлап пуль. Ҫавӑнпа та эпӗ чӑваш чӗлхи учительсем ачиленер мана каҫарӑр. Эпӗ ытти учительсем валли те вырӑн пама ыйтатӑп, мӗншӗн тесен эпӗ хама чӑнах та чӑн-чӑн чӑваш тесе шутлатӑп. Чӑваш наци конгресне йӗркелесе янӑранпа пӗр ҫул та ирттермен-ха эпӗ те. Пулнӑ кӑкӑр ачине коляскӑпа илсе килсе ларура ларни те пулнӑ, тем те пулнӑ. Унсӑр пуҫне ытларах эпӗ чӑнах та ачасене ертсе ҫул ҫӳреве ҫӳреме юрататӑп тесен те юрать. Силпи Слакпуҫ тӑрӑхне кӑна хамӑн шкула тесе ертсе итлӗр тархасшӑн. Виҫӗ хутчен Пушкӑрт Республикине кайса курнӑ. Кӑшт ытти учительсем ҫав пек ҫӳреме пултарнӑ. Сахал. Унсӑр пуҫне тата 18 ҫул каяллах Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑпри ҫине кайса Анастасия Пенскова пурӑннӑ вӑхӑтрах кайса Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑпри ҫине кайса хама эпӗ пуҫ тайнӑшӑн та савӑнатӑп. Кӑшт ытти учитель кайса курма пултарнӑ. Пӗрре иккӗ. Унсӑр пуҫне Олег Михайлович Цыпленковпа та, Валерий Туркайпа та, Хусанкайпа та пуринпе те пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ. Эпир чӑнах та ытти учительсем пекех эпир те, мӗнле калама, общество нумай бар. Унсӑр пуҫне эпӗ питӗ нумай тата ытти ҫӗре те ҫул ҫӳреве юрататӑп, кутамкка ҫакатпӑр та ачасене хам хыҫҫӑн ертетӗп те каятӑп. Унсӑр пуҫне тата савӑнатӑп эпӗ. Хулара хӑш ытти учительсем хӑйсен ачисене атте-анне теме вӗрентет. Сахал. Мухтанам-ха пӑртак каласа. Хамӑн хӗр ачана ҫуратнӑранпа пирӗн хулара, пирӗн хулара пурӑнатпӑр пулсан та папа мама ҫуккӑ. Хамӑн мӑшӑра та телеоператор Сергей Мышева хулара ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун килте чӑвашла калаҫатпӑр. Вырӑсла пӗр сӑмах та калаҫса курман. Уншӑн та савӑнатӑп. Илле Иванова та пӑртак, пӑртак мухтанас килет эпӗ. Вӑл ытти йӗркене кӗмест. Ачисем пӗри те вырӑсла сӑмах калаҫмасть, тӗлӗнсе хытса кайнӑччӗ. Мӗншӗн тесен кашни атте-анне эпир хамӑр ачасем вӗрентмесен пирӗн халӑхшӑн никам та тӑрӑшмасть. Ҫак кунсенче кӑна эпӗ Туринтан килтӗм Итали ҫӗршывӗнчен. Унта пӗтӗм тӗнчери ветерансен спорт вӑййисем пулчӗҫ. Чӑваш ҫӗршывне хисепмелле каламалла ӗнтӗ ҫӗршывӗшӗн, хамӑр Россия ҫӗршывӗшӗн тӑрӑшрӑм темелле пулать. Эпӗ нихҫан та ытти футболкӑсем тӑхӑнмасть. Кунта эмблема чӑваш, сар футболка, хыҫалта Чӑваш Ен тесе ҫырнӑ, вара малтан ыйтатчӗҫ. Лариса, сирӗн мӗнле вара, мӗнле вера? Сирӗн ачӑрсем ытти халӑхсемпе пӗрлешме пултараҫҫӗ-и? Нумай ҫын чӑваш мӗнле иккенне пӗлмест. Халь пӗлеҫҫӗ кашнинчех аэропортра ытти ытти ҫӗре кӗрсен те эпӗ вырӑсла та пӗлместӗп, ют ҫӗршыв чӗлхине тем более пӗлместӗп. Чипер юлӑр, тавтапуҫ, вара уншӑн савӑнатӑп. Вара Турӑ пама юрлама ҫеҫ ыйтаҫҫӗ кашнинче, вӗрентӗр-ха юрлама пӗлмест. Вара кашнинче Валерий Туркайӑн Чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ тенӗ сӑввине вуласа парап та уншӑн та савӑнать. Ҫавӑнпа та эпӗ ыйтатӑп, Шупашкар хулинчи ытти чӑвашсемшӗн тӑрӑшакан, чӑваш чухӑмне аталантарма тӑрӑшакан учительсем валли те вырӑн парӑр тесе ыйтатӑп. Эпир те Мӑн Канаш пынӑ вӑхӑтра хамӑр шкулта ачасемпе ларас килмест. Пирӗн те ҫав Мӑн Канаш ҫав курса, ҫынпа пӗрле савӑнса тӑрас килет. Лариса Лариса. Лариса Мышева шухӑшӗ чӑнах та кӗрсе кӗнӗ вӑл калӑпӑр. Пирӗн хастарсем питӗ нумай, физиксен хушшинче те, химиксен хушшинче те, тата те. Химран килет. Ку ыйтупа эпир шутласа пӑхатпӑр президиум, мӗнлерех тухмалла ҫак лару-тӑруран. Мӗншӗн тесен вӑл каллех хӑйне евӗрлӗ лару-тӑру-ҫке кунта. Пурте делегат пулаймаҫҫӗ, хоть ҫурӑлса каять, ҫапла иккен. 2000 ҫынна ҫӗнейместӗн съезда. Ну, Лариса Мышева пеккисене, паллах, ӗнтӗ делегат пулса суйласа ямаллах унта. Эп тен, ҫав пек тумалла, чӑваш, чӑваш учителӗсем ассоциаци тархасшӑн хӑвӑр ҫине илӗр Лариса Мышевна. Физкультура учительсен ассоциацийӗнче пирӗн ҫирӗммӗшӗнче ман пата пыраҫҫӗ шкула, хуларан. Вот ирттеретпӗр пуху. Ӗнчӗ районсене квотӑсем панӑ-ха. Вара ҫакӑнта хӑвӑр кандидатсене кам урлӑ та пулин кӗртме тӑрӑшӑтӑр-ха, ун пек те пулать. Но дополнительно тоже паллах йышӑнма пултаратпӑр хӑйне май. Но ҫавах та ҫав хушӑрах вӗсене эпир сӗнсессӗн, сӗнсен, но тӗпрен илсен йышӑнма пулать вӑл вӑл сӗнӳсене. Но мӗнле пулать? Лариса, эсир физкультура учитель ассоциацийӗн сирӗн пулса пӗр? Персональный кӳртӗр та ӗҫӗ персональный пар уна. Ман пирки та мӗн чухлӗ? Пар уна. Персональный кӳртӗр прямо сейчас. Хисеплӗ юлташсем, паян Шупашкар хули уявӗ килет, ялавӗ Вот Владимир Александрович каларӗ ӗнтӗ, вот пин ҫул стабильный хула тесе, мӗн тесе, мӗн каласшӑн унпа. Нумаях пулмасть Ильинкӑра пӗлетӗр чи ватӑ юман пирӗн Чӑваш Республики ҫапла Вырӑсане старейшина Чувашский Дубра теҫҫӗ. Ӑна пурте нумай пӗлетпӗр, ӑна ятарласа унта хӑма та пулнӑ. Эпир тӑватҫӗр сакӑрвунӑ ҫул теттӗмӗрччӗ. Вӑл ку календарьте пур, ӑна кайран калӑпла ӗнтӗ, да? Халь Мускава килчӗҫ пулать ӗнтӗ, виҫҫӗр утмӑл икӗ ҫул тесе ҫапла ҫирӗплетрӗҫ те 120 ҫул чакарса хутӑмӑр хамӑр чи ватӑ юмана. Унпа мӗн калас ӗнтӗ? Малтан вӗт-ха ҫыннисем ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсемех, специалистсемех ҫулне ӗнтӗ ватлӑхне палӑртнӑ пулмалла-ха та. Эп мӗн каласшӑн? Ни тавлашуллӑ пирӗн, апла-капла унта пирӗн правительство мар ӗнтӗ республика пуҫлӑхӗ шайӗнчех ҫынсем пулчӗҫ калӑпӑр та, мӗн каласшӑн? Ну, ҫак япалана тӗлӗнтерет чӑнах та. Ним те мар, 120 ҫул, эпир калатпӑр, пин ҫула ҫитес тепӗр Шупашкар. Мӗн пустуй калаҫни кӑна. Пулмасть пирӗн те. Ҫав ҫав пек япаласене те пӗр нимле ни комментарий парма пултарас темелле. Ну, тепӗр ыйту, вот пӗтӗм архивсемпе, музейсемпе тӑрӑшса гуманитари институчӗ ҫакӑн пек календарь хатӗрленӗ. Кӑна эпир вырӑсла турӑмӑр ӑна вот патшалӑх тытӑмӗнче вот Анатольевич пурте пулӑшрӗ, тӳрех калас министерство пулӑшни Вырӑсла каларӑмӑр, чуваш летописный календарь, Чувашский край памятный дат и фотографии. Вӑл тӳрех калас питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республики кӑна мар, Чӑваш тӗнчин теме. Республика тулашӗнче пирӗн паллӑ ҫынсем, паллӑ событисем, но тӳрех каламасан нумай ӗҫленӗскер. Мӗн каласшӑн? 5000-тен 3000 тиражне республикӑра саланса пӗтрӗ вӑл пирӗн республика кунӗ тунӑччӗ, уйӑх ҫурӑ хушшинче. Пӗтӗм шкулсене, кунта культура учрежденийӗсене, эпӗ каласшӑн, республика тулашӗнче килнӗ ҫынсене. Вара республика тулашӗнчи чӑваш шкулӗсене, культура учрежденийӗсене саламлашӑн, тархасшӑн Пӗрре пулӑшсан аван пулӗ тетешӗн тата. Тата мӗн каламалла, иртнинче пӗр республика кунне килсессӗн Малеҫ Иванович халь шута илмерӗмӗр, паллах, мӗне паллашмашкӑн пирӗн тумаллаччӗ кайна, калаҫса тумаллаччӗ пулин те. Ҫакна тата шута илмелле. Эпир наци конгресне хӑваратпӑр, унта пирӗн телефонсем пур, ҫак ҫак ыйту пурччӗ. А так, кӗскен резюмепе каласа хӑварсассӑн, чӑнах та, наци конгресӗ вӑл, мӗнле каламалла, чӑвашсен манран лайӑх пӗлетӗр кӑна, чӑваш пӗтӗм халӑх организацийӗ. Вара ҫакӑн пек юман пулин те ҫав япалана та пирӗн специалистсене палӑртса каласа хӑвармалла. Ну, чӑннипех те мана хама вӑл питӗ кӳренӳ. 120 ҫул юмана чакарса хутӑмӑр, ним те мар вӑл. Малтан ӗҫке ҫынсем шутланӑ, ӑна калӑпӑр, пирӗн пек гуманитарисем пырта мар, вӑрман ҫыннисемех пулӗ. Вот Бирдерех тӑрасси тесшӗн, ҫавна парса Давай. Тренинг скелетно. Тӗрлӗрен деген нормасем пирки тахҫанах иртсе кайнӑ. Эпир халь эсӗсене ямалса пынипе пӑхса тухапӑр кайран, учительсене те, вӗсене те тархасшӑн тӗрлӗрен. Нормасем ҫине кӗрсе кайрӗ халь, тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑвансем. Эпӗ кунта килнӗ Тутар Республикинчен, Аксу районӗнчен, Ҫӗнӗ Аксу ялӗнчен. Эпӗ чӑн чӑваш. Пурте тухаҫҫӗ пире съезда чӗнӗр, пире съезда чӗнер. Съезда мӗншӗн чӗнмелле? Эсир чунӑрта, юнӑрта, ӳтӗрпе, пӗвӗрпе чӑваш пулмалла. Съезда кӗрсен чӑваш пулаймастӑр. Манӑн та мӗн калас килет. Эпӗ кӑҫал эпӗ нумай ҫӳреп, хам иртперен. Иртнӗ съезд хыҫҫӑн Аксӑва килтӗм те эпӗ, съездра тухса калаҫнӑшӑн мана кӑларчӗҫ те ячӗҫ. Кӑларса ячӗҫ, тухрӑм та. Членсем пуҫтарӑннӑ ӗнтӗ районӑн. Эпӗ тухрӑм та, машина ҫине лартӑм та, район центртан Ҫӗнӗ Аксу ялӗ ҫитсе ҫухрӑм, киле ҫитиччен кӑшкӑрса макӑрса килтӗм. Мана чӑвашран уйӑрассишӗн, чуна хунӑшӑн. Но эпӗ чӑвашпа симе пӑрахман, эп паянхи куна чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатӑп, ӗҫлетӗп. Кӑҫал Самар облаҫне кайса килтӗм. Вӑл съездра кирлӗ вӑл. Самар облаҫне кайрӑм та, унта пулчӗ виҫҫӗр ҫул тӗне кӗртнӗ вӑхӑтра Ҫӗнӗ Аксу районӗнчен Ӑрсиеле куҫса кайнӑ питӗ вӑйлӑ чӑваш. Питӗ вӑйлӑ чӑваш куҫса кайнӑ. Ялне вӑйлӑ туса янӑ чӑваш, вӑйлӑ чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, паянхи кунхи тӗне вӑйлӑ упраҫҫӗ, но пӗчӗк ачисем пурте чӑваш вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Тӗлӗнсе карӑп. Мӗне заведующий садиком тепӗр ертӳҫине тупрӑм та шыраса, эп калап, эсир мӗншӗн чӑвашлӑха пӗтеретпӗр? Капсири паянхи кун персе пӑрахмалла, мӗншӗн эсир чӑвашлӑха пӗтер? А пирӗн мӗнле пурӑнмалла тет? Пирӗн тет, мӗне программӑна пурнӑҫламаса сӗнет, пире пурӑнма йывӑр, пир укҫа-тенкӗ те ҫак ачасем ҫинче кӑна тет. Эпӗ эсир мӗншӗн укҫа-тенкӗшӗн чӑваш чӗлхине пӗтеретӗр? Эпӗ чӑвашла калаҫмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗмӗт хамӑр йӑла-йӗрке упрасси, хамӑр тӑван чӗлхепе калаҫасси самый пӗрремӗш ыйту тесе шутлатӑп. Съезда килсе лартнипе кӑна мар, ҫавӑнпа та ӗҫлемелле хамӑрӑн чӑвашлӑха аталантармасси. Тата манӑн пӗр ыйту. Эпӗ тӗне кӗмен чӑваш, эпир пурӑнатпӑр уйӑхпа, хӗвелпе, ҫут ҫанталӑкпа. Пуху, съезд юпа уйӑхӗнче пулать. Чӑвашсем юпа уйӑхӗнче, юпа уйӑхӗнче пурнӑҫ пӗтет. Мӗн ӗлӗкрен юпа уйӑхӗнче вилнӗ ҫынна асӑннӑ, куҫар резервна ҫут ҫанталӑк уҫӑлса каякан вӑхӑта юпа уйӑхӗнче ан пур нихӑҫан та. Ӑна куҫармалла, вӑл мӗн тума кирлӗ? Юпа уйӑхӗнче пӗтӗм тӗнче вилнӗ ҫынна асӑнать. Ҫӗнӗ япала пуҫлани пӗтсе пырать йӑла-йӗркепе. Аны юпа уйӑхӗнче съезд тӑваҫҫӗ. Куҫармалла. Пошӑн пурте чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшмалла, юнпа ӳксе пулмалла. Кунта хушса Тӑхтар-ха. Вот унта тӗрӗс калаҫҫӗ, чылай тӗрӗссипе каласассӑн укҫа-тенкӗ темӗн тесе ҫурт пирки хускатаҫҫӗ ыйту. Эпир кунта чылай хускатнӑ пулин те, ҫак таранччен те, шел пулин те, ҫурт ыйтӑвне татӑклӑн паман. Хамӑр тунӑ ҫурт, хамӑр вӑйпа тунӑ ҫурт. Вӑл шел пулин те паян та эпир уншӑн вот наци радионе, наци радионе, ӑна патшалӑх тытса тӑрать укҫа-тенкӗпе. Киле вӑл пирӗн штата тытса тӑма ним пӗр усӑ пулмасть. Анчах наци радионе панӑ вот пирӗн унта кафене ҫавӑншӑн вӑл унтан 70 пин укҫа илсе тӑрать уйӑхне патшалӑх калапӑр. А ҫавӑн а ҫав кафе кафе пиртен укҫа ыйтать. Но пиртен илсен укҫа укҫа илсе пурӑнать вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн. Анчах та конгресс тунӑ япалапа конгресс усӑ кураймасть. Ҫакӑ мана питӗ паянхи лару-тӑру тӗрӗссипе эпӗ тухрӑм. Акӑ халь больницӑра чылай выртма тиврӗ, каҫару ыйтатӑп. Вот ҫавӑнта счет ҫинче пӗр пус укҫа тӗрӗссипе каласан йӗркеллӗ юлман. Вот халӗ тепӗр хут пуҫтарса, анчах халь сесчен каллех проблема тухать. Постоянно халӑхран ыйтса тӑраймастӑн. Паллах, ҫак ыйтӑва ҫакӑнта эпӗ правительстве те каласшӑн. Эпӗ тархасшӑн та шута илӗр, унта эпӗ малалла ҫитмест пуль ӗнтӗ. Вот ҫавах та мӑнтара шайла пуль ӗнтӗ. Но ҫапах та кирек мӗнле пулсан та Чӑваш наци конгресӗ пӗтӗм вӑйпа, пӗтӗм хӑйӗн хӑвачӗпе турӗ ҫак ҫурта, Ҫав хушӑра кунта радио ларать, и тата кафешӗнте укҫана патшалӑх илсе ларать. Эпир вара ыйткаласа ҫӳретпӗр. Вунӑ пус мар, 20 пус мар тесе. Кашни юлташ бизнесменсене ӗнтӗ халь йӑлӑхса ҫитрӗ. Ҫак ыйтӑва татса пымаллах ӑна. Но эпир хамӑр тунӑ ҫурт, хамӑр тунӑ ҫурт, хамӑрах тунӑ вӗт-ха. Хамӑр ӑна халӑх вӑйӗпе турӑмӑр. Вӑл пӗтӗмӗшлех Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ пӗтӗмӗшлех наци конгресӗ мар. Ун чухне тытса тӑма та ҫӑмӑлтарах пулать. Ун чухне ыйтса ҫӳрекенсем те сахал пулӗҫ. Ҫакна шута илме сӗнетӗп. И ҫакӑн Мӑн Канаш ячӗпе ҫак ҫурта парса хӑварма ыйту тӑрташӑна хӑна. Эпир ӑна эпир ӑна халӗ капкала ыйтӑва. Сестрана йышӑнатпӑр, сестра правительство президент, сестра хатӗр хатӗр решение килчӗ вӗсем. Ҫавна тумалла. Эпир 15 ҫул ӗҫлет ҫакӑнта. 15 ҫул патшалӑха ҫак ҫул тӳленӗ тата. Пӗтӗмпе хамӑр турӑмӑр. Решение пулмалла, вӑл ҫакӑн пек. Голосовать тумалла, чтобы кунта пурӑнса уже. Ҫапла, эп сӗннине ҫакна голосовать туса мӗн? Ҫурт пирки тархасшӑн. Кама, вот эп сӗннисемпе, ҫак шухӑшсемпе килӗшет, каланӑ официаллӑ йӗркеле, йӗркелетпӗр ӗнтӗ ҫырса. Ҫурта, ҫак ҫуртпала пӗтӗмпе Чӑваш наци конгресӗ усӑ курмалла. Унтан илекен тупӑшпа та Чӑваш наци конгресӗ усӑ курмалла тесшӗн. Хам та хам ҫак сӗнӳпе килӗшсе сасӑлама Хирӗҫ пур-и, хирӗҫ ҫук. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх ҫак ыйтӑва татса панӑ раньше черет татса панӑ. Халь наци радио куҫмалла библиотека та пула уже. Ун хыҫҫӑн пӗтӗмпех ҫак ҫурт наци радиосем куҫать. Кӗске мар, эпир Пушкӑртстанри чи пысӑк диаспора, эпир кунта калама. Кӗске калама Мӗн чухлӗ каламалла, ҫав чухлӗ калатпӑр. Ун пек Ун пек юрамасть. Тухтӑр тухман, тухтӑр тухман, эсир ун пек ан кала-ха тархасшӑн, пожалуйста. Унта вӗсем нумай калаҫҫӗ. Эсир малтан пирӗн Пушкӑртстанра чи сахал кемнӗ чӑваш ушкӑн Российӑра. Ҫавӑнпа пирӗн халь чи нумай диаспора пирӗн туса пырать. Ҫавӑнпа сӑмах парӑр те тархасшӑн. Ҫавӑнпа пирӗн ӗҫрен килет, ҫавӑнпа халӑх сыхланни. Ҫавӑнпа ӗҫлеме вӗренсен вара пире чӑтма пултаратӑр. Хисеплӗ юлташсем, сире Пушкӑртстанри чӑвашсенчен ҫак Шупашкар хулин уявӗпе хӗрӳллӗ салам. Тата пӗрле авиацинче служить тунӑ ҫынсем те пур пуль. Эп хам та капитан авиации икӗ ҫул служить тунӑ. Ҫавӑнпа авиаци праздникӗ тата хӗрӳллӗ салам. Тата тепӗр праздник пур пирӗн виҫҫӗмӗшӗ. Значит, так, пирӗн президент когда Михаил Васильевич и пирӗн Рустем Закиевич когда пулса кайрӗ, ҫав ӑсан калаҫу килӗшӳсем ӗҫе кӗрсе пыраҫ. Паян кӳрен пуҫласа чи малтанхи рейс, значит, Уфа Чебоксары авиационный, хазыр самолет патма вӗҫсе ҫӳретпӗр, постоянно килсе тӑратпӑр кунта пирӗн. Вӑл тоже питӗ пысӑк праздник. Эпир Чӑваш конгресне пӗлсе тӑратпӑр, мӗнле хисепленни, вӑйлӑ хисепленни. Пӗр мероприятине те пӗр сиктермен, эпир унта тӑрӑшса килетпӗр. Кӗмӗл сасӑ умӗнче 23 ача кӑларса пирӗн ташлаҫҫӗ. Паянхи кун та эпир икӗ коллектив ҫисе килтӗмӗр. Геннадий Николаевич калать, эпир кунта. Вот когда йӑнӑш каларӗҫ, что министерство хушмалла мӗн, эпир хамӑр укҫа пухатпӑр та килетпӗр, никамран та ыйтса Ҫавӑнпа эпир хамӑр ҫав чӗре хушнипе кунта килетпӗр. Халь икӗ коллектив пирӗн кунта ӗнтӗ юрлаҫҫӗ Шупашкар умӗнче. Геннадий Николаевич, эпир питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлерӗмӗр, ӗҫлетпӗр. Вӑл халӗ ҫак сӑмахне, конечно, может, мӑнкалашӗ чӗре кӑна пулать тесе. Вот. Значит, вӑл питӗ чӑваш чунлӑ и питӗ хӑюллӑ ҫын. Ҫавӑнпа ӑнпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ, конечно. Анчах та пурнӑҫ вырӑнта тӑмасть, ҫавӑнпа эпир унта сӳтсе яврӑмӑр. Значит, питӗ, кунта эпир ҫак питӗ сумлӑ пуху умӗнче хамӑр сӗнӳсене все-таки каласа хӑварасшӑн. Ҫавна илес парӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа пирӗн общество ҫинчен те пӗр-ик сӑмах каламаллах пулать. Пирӗн Пушкӑртстанра Пушкӑртстан ҫичӗ общество, вырӑсран тӑваттӑ, чӑвашран иккӗ. Кашни хӑйӗн ҫулӗпе утать, кашни общество хӑйӗн программи пур. Эпир те Пушкӑртстанра халь пирӗн программа пур, президиума Значит, унта эсир куратӑр пирӗн общество мӗнле йӗркеленнине. Халь пирӗн обществӑра 3000 ҫурӑ ҫын. Ун пек пирӗн эпир иккӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр Пушкӑртстанра. 24 регионта пирӗн отделенисем пур. Унта пирӗн пуҫлӑхсем пур. Кашнинче заявлени пухнӑ. Эпир закон ҫине мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Общество пирӗн унта вӑйлӑ пулмалла. Унсӑр ӑна халӑх та, влаҫсем те хисеплемеҫҫӗ. Чиновниксемпе кӗрешме пирӗн пӗр-пӗр вӑйлакан йышлӑ, йышлӑх кирлӗ. Мӗншӗн мӗнле закон ҫырсан та чиновник вӑл чиновник, вӑл пурпӗр ура явать, что пулсан та. Иногда хӑш-пӗр чухне вырӑс сӑмахсене те использовать Время героев-одиночек прошло давно. Халь влаҫ вӑйлӑ, ҫавӑнпа общество та вӑйлӑ кирлӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ сире пӗр-ик сӑмах вырӑсла каласа парасшӑн, потому что пуҫарсан ӑна упӑтайтӑр. Сила общества, вот его самостоятельности. Самостоятельность нашего общества достигается обеспечением тем, Это нам еще понадобится на съезде. Лекции Германии. Значит, ничего, Вырслав Ликсимов тоже делал, государственный ЧГ, что руководящие органы избираются на альтернативным способом, тайным голосованием и свободным выдвижением кандидатов из числа делегатов, которые сами избраны. Я говорю, ҫамрӑк шая ҫитрӗмӗр эпир И ҫамрӑк шайба йӗркеленӗ общество вӑл ӗҫлеме пултарать тесе каласшӑн ҫакна. Ҫавӑнпа конгреса лайӑх ӗҫлени пире питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен конгресс вӑл пирӗн атте. Унта киличчен эпир пухӑнса правленинче сӳтсе яврӑмӑр, и ҫавӑнпа эпир пирӗн сӗнӳсене сире каласа хӑварасшӑн. Пуҫламӑшӗ первый. Конгреса тӗне обществӑсене регистраци тумалла. Вӗсем мӗнле ӗҫленине тӗпчесе тӑмалла, ыйтса тӑмалла, отчет ыйтмалла. Вӗсене те ертсе пымалла. Хӑнана кӑна чӗнмелле мар. Ку пире первый. Иккӗмӗшӗ. Шупашкарта пыракан ҫӗнӗ ыйтусене регионсем урлӑ ӗҫлемелле. Вӗсен шухӑшӗсене влаҫсем патне ҫитермелле. Эпир все-таки ҫулли эпир пурӑнатпӑр Чӑваш Республикинче мар, регионсенче пурӑнатпӑр, эпир тоже чӑвашсем. Ҫавӑнпа пысӑк регионсенчен Конгресра исполкомӗнче исполком шутне регионти ҫынсем, ҫынсене кӗртмелле. Ӑна малтанах пуйтӑр. Эпир пурпӗр ку акҫа ыйтушӑн эпир кӗрешетпӗр съезда килсе. Эпир ун чеккипе шӑп кӑна тухса каймастпӑр. Наци конгресӗн ҫуртне конгресс ҫине юридически актпа ҫирӗплетсе пымалла. Я мӗн чухлӗ каларӑм это, Геннадий Николаевич. Командировкӑна чӗн, пирӗн юристсем пур, ӗҫлетпӗр пӗр тӳлевсӗр пӗр ӑна оформлять тӑватпӑр тесе. Чи пысӑк чи пысӑк халӑхӑн ҫак пӗчӗк ҫурчӗ конгресра пулмалла. Михаил Васильевич пирӗн пата пырсан, значит, унта мана хушрӗҫ чӑваш активне пухма, и сӑмах тытрӑм. Эпир унта ятарласа каларӑмӑр, ӑна ыйтрӑмӑр, ушкӑн чӑваш халӑхӗнчен, Пушкӑртстанри чӑваш халӑхӗнчен ыйтрӑмӑр, что ҫак ҫурта конгреса хӑварӑр тесе. Вӑл блокнотне ҫырса хучӗ. Ҫав хыҫҫӑн эпир уйланчӗ, кӑшкӑна ку сӑмах лӑпланчӗ пуль тесе. Анчах кунта килсен куратпӑр, что команда ҫак ҫурта пире хӑварман хальччен Вот я было пирӗн патшалӑх ҫав чухлӗ чухӑн мар вӑл, кирлӗ пулсан строй туса илӗр тата, юсаса илӗр Хусан тесе. Мӗн тума ҫӳрес мала ҫак ҫурта? Тата эпир, значит, когда Геннадий Николаевич, эпир каларӗ ӗнтӗ, что эпир член конгресса туса юлап тесе, эпир ҫавӑнпа кӑштӑна маларах та, анчах та сӳтсе яврӑмӑр. Мӗнле пирӗн сӗнӳ пулать, когда президент пуласси пирки. Ӑна та пан каласа хӑварасшӑн, мӗншӗн тесен ӑна ҫамрӑк тӑватчӗ вӑл пирӗн съезд праздник пек пулмалла. Унта эпир ҫакӑн пек харкашмалла мар. Ҫавӑнпа паян мӗнле хӗрӳ пулсан та ҫавӑнта паян сӳтсе явмалла пирӗн ыйтусене. Кунта эпир пухӑннӑ чӑваш ҫынни ҫынсам. А ушкӑн халӑх пире курмалла, вӑл савӑнӑҫ пулмалла конгресс. Ҫавӑнпа эпир вӑйлатпӑр, кунта эсир питӗ сире хӗрӳ пӗр-пӗринпе, кунта хирӗҫӳллӗ калаҫатӑр ҫав пӗтӗмпе. Ҫавӑнпа регионта килнӗ ҫынна, регионӑн интересӗсене значит, сыхлакан ҫынна эпир сӗнесшӗн ҫакӑнта. Вот тогда ҫамрӑк сӑмах пур пырсан. Не ангажированы ни на какие политические и коммерческие структуры. То есть ҫын хӑшӗ вӑл, значит, ну, таса ҫын, чӑвашла каласан, таса ҫын. Ҫамрӑк ҫын пирӗн был Валерий Леонидович Клементьев. Эпир правление уже сӳтсе яврӑмӑр, эпир хамӑр пирӗн предложение, эпир ҫакӑнта каласшӑн. Вот, что паян кӑна эпир уже сӳтсе явса, ҫирӗплетсе хума и уже хамӑрӑн ҫак аслӑ пухуран вӑл пирӗн сӗнӳпе тухмалла съезда. Бумагу предложение президента. Прошу голосовать, потом, да, когда я закончу. Тата тепӗр юлашки еще пӗтрӗҫ Значит, пирӗн патра, значит, эпир питӗ пулин ҫыхӑну тытатпӑр культурӑпа, значит, пирӗн питӗ юратаҫ, унта ларакан председатель, халӑх артистсене те, эпир кунта народный театр, халӑх театрӗсене илсе карӑмӑр, значит, общение ялан пычӗ. Пӗр театр, театр Ҫӗньял театрӗ. Все-таки был пысӑк награда на государственной. Я бы вуласа парасшӑн сире. Администрация муниципального района Туймазинский район, город Туймазы, выражает искреннюю благодарность коллективу Синьярского народного театра Чебоксарского района Чувашской Республики за содержание и представление спектакля «Молодость осталась в лесу» Ҫамрӑклӑх вӑрманта, который прошел в рамках программы культурного обмена Общества чуваш культуры Республики Башкортостан с творческими коллективами Чувашской Республики. Выступление театра в нашем городе произвело огромное впечатление на зрителей, которые собрались из всех районов Западного Башкортостана. Благодарим за содействие укреплению дружбы и сотрудничества между двумя братскими республиками. Желаем дальнейшим творческих успехов. Заместитель главы администрации города Туймазы Подоприкин Розалий. Когда Николай Никитич был в Шупашкар районе ентешсен ертӳҫи, ҫавна вообще хисеп патне. Тогда выше. Калаҫасси килсе тата пур-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Апла пулсан все-таки рекламӑн тишина Эпӗ шунта ирӗккӗн парасшӑн. Эпир тӗрӗс рекламӑна Ҫак коллектива Башкортостана хам ятӑм. Чӑвашра коллектив. Аксубаевна илсе карӑм Туслӑх ансамбле, Ульяновск облаҫа илсе карӑм Туслӑх ансамбле, Мускава илсе карӑм Туслӑх ансамбле. Уже виҫӗ облаҫа кайса килчӗҫ ман коллективсем. Ладно, реклама реклама ҫавах, эпир тӗрӗс мар турӑмӑр. Кам та кам икӗ минутпа ҫырлахасшӑн, сасӑлама юратӑп. Виҫҫӗ. Иккӗ, иккӗ. Иккӗ, иккӗ. Иккӗ сӗнӗ пути сиртен килтен мар. Лебедев Пурне те тав паянхи кун ҫакӑнта килнӗшӗн. Мӗншӗн тесен питӗ шанса тӑратпӑр эпир. Чӑнах та чӑвашлӑха аталантарас тесе малалла пӗрлешмессе. Ман пирки паян каларӗҫ ӗнтӗ, эп калама хам ятран каласшӑн. Эп конгрессра, штатра пӗр кун та ӗҫлемен. Мӗнле каласан, укҫа илесенпе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та тӑваттӑмӗш июльтенпе пирӗн президент хӑйӗн вырӑнӗнче унччен эпӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра кашни кунах ҫакӑнта конгрессра пулнӑ. Ниҫта та кайман, нимле отпуска та кайман эпӗ сразу сире калатӑп ҫавӑн пек. Раз Сарӑту пирки калас пулсан, Сарӑтура эпӗ тӑватӑ ҫул ӗҫлерӗм. Тӑватӑ ҫулта первая пырсан каланӑ эпӗ, пӗр команда должна быть, пӗр команда пулмалла пирӗн. Пӗрле калаҫса, пӗрле пӗрле пурӑнса яланах пӗр автономи пулмалла тесе. Эп шутлатӑп, ҫак яла япалана эпир вӗҫне ҫитиччен тытса пытӑмӑр. Халь эпӗ Уйкалла ӗнтӗ Васильев Сергей Ивановича председатель пулчӗ. Эпӗ вӑл тухса каласа парӗ, Саратов автономи пирки хам ӗҫ пирки каламастӑп кунта. Хамран мӗн калас килет ӗнтӗ. Ҫакӑн пек мӗнле калас пухӑнса пирӗн лайӑх сисӗптересчӗ. Ҫӳлти шайра сплетнипе мар, темскерпе мар пӗр-пӗрне хисеплесе, чӑвашсем яланах пӗр-пӗрне хисепленӗ, аслисене хисепленӗ. Ҫавӑн пек сумлӑ ирттересчӗ. Ман ҫавӑн пек шухӑш пур тата. Айгири ентешлӗхсемпе, хамӑр республикӑри землячествӑсемпе пӗрлештерсе питӗ вӑйлӑ сумлӑ конгресс тумалла пирӗн. Конгресс идейи паллах ӗнтӗ вӑл концерт тӑвасси, темскер тӑвасси мар. Чӑнах та чӑвашлӑха малалла аталантарас ӗҫре ытларах ӗҫлемелле. Эпир шанатӑп, ҫитес вӑхӑтра питӗ лайӑх съезд тӑвасса, пурте пӗрле пухӑнса президента суйласа и ҫӗнӗ команда суйласа питӗ шанатӑп эпир. Тавтапуҫ сире. Тин кӑна икӗ ҫын калаҫа, шӑпа тепӗр тӑваттӑн калаҫаҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитнӗ Ячӗпе кунта хурласа кӑна каласа ларни кирлӗ мар. Чӑвашла чӑн чӑвашла калать. Кӗтӗве чӗкӗре кӑларса пыракан ӗне те пур. Вот ҫакӑн пек калаҫса питӗ ырлаш. Ӗҫлекен ҫынсем виҫӗ ҫул хушшинче эп кунта килсе Шупашкар улшӑнчӗ. Чӑвашсем транспорт ҫинче чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Рацисемпе чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Полицисем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эп уже ӑна Шупашкар улшӑнни, чӑвашсем улшӑннине куратӑп. Кунта министр креслине шырама килеттӗр, что ли? Министр креслинар чунра пулмалла сирӗн чӑвашсем. Эп кайса килтӗм Польшӑна, эп кайса килтӗм Парижа, эп чӑваш тумӗпе ҫӳрерӗм, эп чӑвашла ташларӑм. Кунта ҫырнӑ Польшӑра 5000 таран ҫынсем пулаҫҫӗ тесе, ахаль Польша тенӗ. Около 3000 икӗ ҫын каланӑ. Польшӑра ташланкан енчен вӗсем чӑвашла калаҫса ҫӳремест, вырӑсла калаҫ. Какой красивый костюм терӗҫ. Эп из чуваш, чуваш терӗм. Унта уявччӗ. Ҫур сехетлӗхе кӑна ташласа кӑтартрӑм чӑвашла. Мана Хусантан пӗр председатель те, пӗр пирӗн Татарстан председателӗ укҫа памарӗ спонсорский ыйтрӑм. Эп хамӑн укҫа патӑм. Мана Шупашкартан парса укҫа тӳлесе пулӑшрӗҫ. Каламастӑп та кам панисене те. Мана кунта президент сам доклад ҫырса пама ҫеҫ хам чунран калатӑп. Ӗҫлеш, ӗҫлемен ҫынсем лармасть. Чӑвашсем ӗҫлени курӑнать. Угаслов пӗтӗм Татарстан чӑвашӗсене, наверное, веҫ йӑтса ҫӳрет. Пӗтӗм памятниксем Угаслов лартать. Камӑн курӑнать кунта ӗҫ? Кунта Олег Цыпленков пӗтӗм чӑвашсене пӗтӗм тӗнчипе кӑтартса ҫӳрет. Архипов пирӗн мӗн чухлӗ ӗҫлет, Леонтьев мӗн чухлӗ ӗҫлет. Курӑнмасть-и чӑвашсем ӗҫлени? Мӗн кунта критиклесе лармалла? Тата нумай-нумай критиклесе ларма пулать. Ӗҫлем килсӗр тӑвӑр. Манӑн делегат килмест, хам чунпа килетӗп. Делегат пулмасан та пултаратӑп. Но чӑвашсем ӗҫленине куратӑп. Улшӑнать Шупашкар. Пурте Шупашкар ытлаҫ. Галя мы были в Чебоксарах. Галя мы были в Чебоксарах. Какая красота, какой красивый город. Кунта питӗ, питӗ пысӑк нумай начальниксем Хусантан еще килсе курман-ши Шупашкара. Эп Кремле поддержать Тутарстан культурне хам чӑвашла ташлама пӗлнӗшӗн Пӗрремӗш манӑн чӑваш ташшине вӗрентере. Пӗтӗм тутарсем, пӗтӗм ытти халӑх мӗне нацисем ачисем тӳрех пӗрремӗш ман чӑваш, чӑваш ташшине вӗрентере. Мана урӑх кирлӗ мар. Тутарла китаҫ пулсан тутарла, узбекла узбекла ташла пек, мордва мордвалла, мордовский культурӑран та министрсем килчӗҫ. Такую девушку нам сюда принести, тесе каларӗҫ. Все, тогда вышло. Теприки ҫыралра вӗҫленчӗ. Эп Тӗрлӗрен пирки виҫӗ мӗн тӑрасшӑн, виҫӗ пункт. Пӗрремӗшӗ. Ҫак ӗнтӗ пулас конгреса ертсе пыма йӗркелӳ комитечӗ Ҫав йӗркелӳ комитетне эпир чӗнесшӗн Николай Егорович Лукьянов кӗртме. Тата Чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗн нумай ҫитнӗ таран ӗҫлет чӑвашлӑхра. Хамӑрӑн телеканал та уҫрӑмӑр, эпир нумай ҫитнӗ таран интернетра Чӑваш наци конгресс пурнӑҫне ҫутатса пама тӑрӑшса пытӑмӑр. Енчен те малашне те ҫак ӗҫ ҫутатса пыма пире тенмеллерех пулӗ, тенче те пире те кама пулсан ҫакна кӗртме пулсан йӗркелӳ комитетне. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ. Нумай чухне ӗнтӗ мана удобно пулман Чӑваш наци конгресс ларӑвӗнче Чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗ пирки калатӑп. Мӗншӗн хутшӑнмастӑн, мӗншӗн хутшӑнмастӑн теҫҫӗ. Вот халь те эпӗ калӑпӑр пӑхрӑм, унта ҫырнӑ список, аван лайӑх ҫырнӑ. Ҫавӑнта Чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвӗ ҫуккӑ. Енчен те ҫакна кӗртсе пулсан, тен, пӑсмастӑн. Чиркӳ пӗр делегат, икӗ делегат. Вара эпир хутшӑнма пултаратпӑр. Унта пире кӗртмесен мӗнле хутшӑнма пуҫланӑ? Кӗртетпӗр, Тямая. Конгресса йӗркелесси пирки комитет Тата тепри тӗрлӗ рече кӗртесшӗн, тен, резолюципе йышӑнмалла-ши? Кӗскен кӑна. Пӗлетӗр ӗнтӗ, Чӑваш наци телевиденийӗ Конгресса мар, съезда. Съезда, каҫар, каҫар, тӗрӗс мар каларӑм. Ҫак аслӑ пухӑва съезда ирттерме йӗркелӳ комитетне эпӗ сӗнесшӗн Николай Егорович Лукьянова тата хамӑн кандидатурӑна Чӑваш наци телевиденийӗнче калӑпӑр хальхи вӑхӑтра пуҫлӑх ҫук, унта комисси йӗркелерӗҫ. Калӑпӑр пирӗн ӗнтӗ Андреев ертсе пыракан министерство йӗркеленӗ. Ҫав конкурса тӑхӑр кандидатура хутшӑнчӗҫ. Тивӗҫлӗ йӗркеллӗ ҫынсем. Кунта вӗсем хушшинче эпӗ те ӗнтӗ хутшӑнтӑм ыйтнипе. Тата унта Павлов Сергей Лукьянович, Магарин Александр пирӗн, Олег Прокопьев, пултаруллӑ журналист, Оринов, Вячеслав Оринов, тен, анчах та тӑхӑр кандидатура пурте лайӑх йӗркеллӗ ҫынсем. Комисси йӗркеленӗ калӑпӑр пирӗн ҫак ӗнтӗ мӗн информаци министерстви. Вӗсем кашни кандидатурӑна пӑхса тухнӑ малтан кӗртмелле, кӗртмелле мар конкурса. Конкурса кӗртнӗ. Вара комиссие пӗлмеп ӗнтӗ вырӑсла часки пекех осудить то темелле пӗлместӗп. Комисси членӗсем камсем шурӑнта. Комисси сӳтсе явнӑ. Сӑмахран, мана та чӗнрӗҫ вӗсем. Тӗлӗнмелле ыйтусем пачӗҫ сӑмахран. Калӑпӑр, патакка телевиденипе ҫыхӑнман ыйтусем параҫҫӗ. Кайран йышӑннӑ тӑхӑр кандидатурӑран пӗри те тивӗҫлӗ мар иккен, калӑпӑр. Ман шутпа ӗнтӗ вӑл калӑпӑр хӑйне евӗрлӗ ну, конфуз, скандал. Ун пек пулма пултараймасть. Вӑл тӗрӗс каласан, комисси чӑваш халӑхӗнче чӑваш наци телевидени пуҫлӑхӗ пулма тивӗҫлӗ ҫын ҫук тесе йышӑннипех май вара вӑл. Ҫак япалана калӑпӑр. Чӑваш наци конгресӗ Мӑн Канаш маршрутпа сивлемелле. Сивлемелле. Эп ҫакна Не, куна чӑнах та ӑна поддержать тумалла ку ыйтӑва. Вот чӑнах та тӗлӗнмелле ва. Миҫе кандидат ҫакна тӗрӗссипе пурте тивӗҫлипе унта. Вӗсене ырлас пулать. Эй, ҫавӑнпа та тем пӑхса тухмалла. Ҫав кандидатран пӗрне те пулин суйламалла вӗсен. Давай Сире пӗр информаци парасшӑн. Шел пулин те, хам шел пулин те мар, Эп хам та конкурссене тухнӑ пирӗн пилӗк ҫын пулчӗ хыпар, значит, ҫулчен пилӗк ҫултан пӗрре ирттереҫ хальхи вӑхӑтра ертӳҫӗсене тепӗр хутчен комисси конкурссемпе параҫҫӗ, хальҫан йӗрке вӑл. Те йӗркеле вӑлах пулин те вӑл. Кунта сире тӑхӑр ҫын пулнӑ сире пӗлеп лару-тӑрӑва положенипе килӗшӳллӗн ҫав пек иккен унта. Ҫӗнтерӳҫӗн ҫичӗ балра кая мар пӑхмалла. Ҫавӑнпа та кунта халӑх конкурс пуль-ха ӗнтӗ ку, скандал хӑйне евӗрлӗ япала пуль, пӗлместӗп. Ну, ахӑртнех тепре хутшӑнма пулать, унта чару ҫук, ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх. Тепре конкурс ирттерсессӗн кандидатсем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ тепӗр хутчен. Ниҫта та чару ҫук, чару ҫук. Халах пуҫлӑх кирлӗ. Ну, пора да. Аксакал, Батыр. Так, тӑванӑмӑрсем, пирӗн халь вӑхӑт хӗсӗк. Федор Иванович Сирезмах, Сергей Караймалда пӗр Пӗр минут. Тепӗр хатӗрленӗ вӑхӑтра тепӗр икӗ ҫынна сӑмах паратпӑр. Кам та кам ҫак сӗнӳпе килӗшессе сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ пур-и? Хирӗҫ ҫук. Федор Иванович хыҫҫӑн тепӗр икӗ ҫын. Ман пӗр сӑмах. Халь те конгресс нумай ӗҫлерӗ. Халь ӗнтӗ хаклама та пулать. Тӗрӗс ҫулта утатпӑр-и, тӗрӗс мар-и? Ҫак конгресра йӗркеленӗ чухне эпир питӗ хастар хутшӑннӑ ҫынсем. Кунта вот Марат как раз Таньян Петрович питӗ хастар хутшӑннӑскер. Унӑн тӗп шухӑшӗпе ҫак ӗҫ пуҫланчӗ, унта шӑнпех пулчӗ те. Вӑл ертсе пынӑ чухне конгресс тӗллевӗ пурччӗ. Ун чухне ӑна йӗркеленӗ чухнех хӑй тӗллевне лартнӑччӗ. Кунта конгресс вӑл ӑпӑр-тапӑр ташӑ-юрӑ акӑна ӗҫлемелли орган мар, уншӑн туман та. Вӑл ку РНМЦ ӗҫӗ. Министерство культурин РНМЦ ӗҫӗ. РНМЦ ӑна совет вӑхӑтӗнчех ҫак ӗҫе туса пынӑ. И потом самодеятельно мар, халь конгресс тунипе, а грамотно, тӗрӗс туса пынӑ, научно. И вӑл пирӗн ҫавӑн чухне питӗ вӑйлӑ аталанса пыратчӗ. Самодеятельность та пурте. Вот Зинаида Козлова та вӑхӑтра питӗ кӗрсе кайрӗ, вӗсем те пирӗн ӳнерҫӗ ӗҫченӗсем те питӗ аталанса кайӗччӗ. Ун чухне РМЦ ертсе пынипе. Кайра вара ӑна мӗншӗн-тӗр конгрессне куҫарчӗҫ. Вара конгресс хӑйне тӗп шухӑшне тӗллевне ҫухатрӗ. Виталий Петровича унтан пӑрса пӑрчӗ, пӑрса хучӗҫ. А Геннадий Николаевич ҫав тӗп тӗллеве ҫухатрӗ. Халь, хальччен те конгресс хӑйӗн тӗп тӗллевӗпе ӗҫлеймерӗ. Ӗҫлеймерӗ. Халь те тӗллевӗ паллӑ мар. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак съезда пуҫличчен ҫак тӗп тӗллевпе палӑртмалла ҫӗнӗрен, тавӑрмалла тӗп малтан лартнӑ шухӑша. Вӑл чиновниксене кӑна юраса пурӑнмалли орган мар. Ӑна ҫак ӑна чиновниксене юраса пурӑнма туман ӑна. Петр Иванович, тепӗр 15 секунд. Юра, 15 секунд. Вот ҫапла та кунта халь президент ларакансем мӗнсем Левовцев, Леонид хаҫат кӑларать, ну пӗри те вулама юрӑхлӑ мар. Самар Самар енӗ хаҫатра хӑй мӗн ҫинчен информаци Самар хӑй хыпарта мар, вот мӗнлесе пӗлет, ун хыпарне никам та вуламасть. Ҫапла та Халӗ малалла чӑнах та чиновниксем питӗ ӑсса кайрӗҫ. Ҫак конгрессе эпир тунӑ ӑна Российӑра законлӑх пултӑр, порядок пултӑр тесе тунӑ. Ҫавна пулӑшма тесе тунӑ. Халь пӑхатпӑр та Путин пӗртен-пӗр хӑй пур ҫӗре те упать, пур ҫӗре те уҫать, пур ҫӗре те тӑрӑшать. Ҫавӑн пек составить, как будто бы Путинсӑр пуҫне никама та интересно мар. Вот ҫавӑнпа та пирӗн ҫав Путина пулӑшмалла, Российӑна пулӑшмалла. Закон пултӑр ҫакӑнта, Конституци ӗҫлетӗр. А пирӗн хулара, Шупашкарта, Чӑваш Енте, вӑл ни Конституци те, ни закон та ӗҫлемест. Илле вара тухса каларӗ, тӳререн тухса каларӗ. Вӑл чӑнах та ҫав тӗрӗс каларӗ вӑл. Унта вӑл тӗрӗс шухӑшсем. Вӑл чӑнах чуна ыраттаракан шухӑшсем каларӗ. А чӑнах та ҫак политическое состояние, ҫак республика хушӑран та хушӑ. Ӗлӗк ун пек пулман. Халӗ вӑл пирӗн ӗнтӗ пӗртен-пӗр ӗнтӗ кирлех пулчӗ, ӑна юпа пулчӗ. Ӑна юпа тимӗр мӗнпе пӳлсе илчӗҫ, хӳмепе. Кайран вара юйсе, лап туйсене кӑлара-кӑлара утрӗҫ. Халь тата юбилей пырса ӗнтӗ тӳнтерме шӑтӑк чавнӑ. Прокурорсем пыти следовательсем ку нормально тесе килсе иртсе кайрӗ. Нормально. Уншӑн Вӗсене катере ларать. Унта пырса ҫавна кашланӑшӑн. А пирӗн фактически ҫӗрне мӑшкӑлланӑ пырса, оказывается, нормально. Понимаете? Вот мӗскере килсе тухать. Ҫакӑ вӑл пирӗн конгресс хӑйӗн ҫак тӗллевӗпе ӗҫлеменнинчен килет. Ҫавӑнпа та чи пирваях малалла конгресс пулаҫҫӗ, тӗп тӗллевпе ӗҫлетӗр. Вот Ну, анархи тумалла мар тӑванӑмӑр, мӗнле сӑмах Кукӑр юлюмра ҫав малалла конгресра ӗҫлеме юрӑхлӑ ҫын. Тимӗр сӑмах тимӗр. Тимӗр сӑмах Потому что Алексей Петрович, хисеплӗ Геннадий Николаевич, хисеплӗ министр, телефонпа паян регионсемпе ҫыхӑну тытар пирки Константин Геннадьевич Яковлев, Петр Ильич Оренбург районӗнче Константин Геннадьевич Яковлев Хусантан, Екатеринбургран Дмитрий Максимович Николаев, Ольга Немцев Питертан вӗсем тӗрлӗ сӑлтавсене пула килеймерӗҫ, ҫавӑнпа сире пурне салам каларӗҫ. Ӑнӑҫу съезда йӗркеллӗ хатӗрленесси пирки вӗсем пӗрре иккӗленмест. Вӗсем чунӗсемпе кунта. Тӗрӗс каларӗ Алексей Петрович, пурте регионсенче вӑйлӑ ӗҫлени пирки. Тен, вӗсем, ну халь коммуникаци кирлӗ, интернет, проблема ҫук, ҫавӑнпа ҫыхӑнатпӑр. Ҫавах та пӗрле пулас, пӗрле пуласса пирки никам та пӗрре иккӗленмест. Пурне те пире чун ыратӑвӗ чӗнет. Е яланах пулсан Конгресса пӗрремӗш кунранпа кайса мана пӗлетӗр, тимӗр теҫ мана. Ман совеҫ таса, ман ачасем атте-анне теҫ. Манӑн Элпи ҫуралчӗ нумай пулмасть, унччен Тайпи ман ҫуралнӑ. Эп регионсенче пулман регион ҫукӑ. Хальччен пӗр пус илсе курман укҫа конгресран. Ну, парнесӗр кайман, машинпа кайнӑ. Нихҫан та пӗр пус илсе курман. Народ эп тӗлӗнетчӗ. Мускав районӗсене пырсан гостиницинче питӗ пысӑк пирӗн чӑвашсем черет тӑраҫ. Пурте гостиничный оформлять тӑваҫ. Темскер командировочный оформлять тӑваҫ. Мӗнле япала там укҫа парать-им чӑвашлӑхшӑн ӗҫленшӗн? Питӗ тӗлӗнетчӗ. Мӗнле япала чӑвашлӑх ӗҫленшӗн еще ҫитен укҫа параҫ. Ҫавӑнпа чи малтан чыспа ӗҫлемелле ҫапла ведь. Мы ҫав вӑхӑтра пулса конструктивлӑ оппозици. Конструктивлӑ оппозици мӗншӗн вӑл? Ман чун ыратать, енчен те хӑватлӑ, сумлӑ ҫынсем конгрессран юлашки вӑхӑтра кайса пӗтнӗ пирки. Вӑл объективлӑ, субъективлӑ фактор. Эп каламас фамилисем пирки. Вӑл ҫыннӑн йӑнӑшни пулать. Анчах та ҫав пек аксакалсем вот. Станьял Виталий Петрович, е паян тӗлӗнсе карӑн, тӗлӗнсе каннипе ман инфаркт, инсульт пулатчӗ. Виталий Петрович Станьял мӗн калас ҫынни мар иккен. Списокран ҫук Виталий Петрович Станьял. Эп каламас, мана унта, мана унта пире Мустаевсем нишаласа мандат пире паман на съезд. Пире паман мандат на для голосования. Ҫавӑнпа халь пурте хирӗҫ количество мандат пирки. Вӑл мандат для голосования, да. Килӗр, пӗрле вулатпӑр, пӗрле вулатпӑр. А когда голосовать пыран, пире памаҫ мандат. Турра шӗкӗр, ун пек йывӑр вӑхӑтсем иртсе каҫ пулмалла пирӗн республикӑра. Хӑвӑрах куратӑр халь демократи, халь унӑн пурте сӑмах калаҫ, ытти чухне хӗрсе те каяҫ. Илья Иванова питӗ хисеплеп, вӑл паллӑ журналист. Он чунне ыратать чӑвашлӑхшӑн. Анчах та паллах, ну, Илья Ильичне ман вӗрентмелле ӗнтӗ. Персоналӗсене паллах тӗкӗнмелле мар. Персональ, без, без персонале устаралась ҫапла ведь. Ӑна, ун та чун ыратӑвӗ паллӑ, сирӗн те чун ыратӑвӗ. Ҫавӑнпа тӗллевӗ пӗрре йӗркелесе ҫитерсе йӗркелӳ ушкӑнӗ пулмалла, келейне пулмалла мар. Паҫӑрах каларӑм, делегатсем хушшинче эпир пӗле илсе килеҫҫӗ районта ҫамрӑк ҫынсене, камсем ангажированы, камсем персонально сан шутлаҫ е сана хирӗҫ. Уже паянах курнать. Паян кунта килнӗ ҫынсем хушшинче е курав специальный ҫамрӑк ҫынсене пуҫтараҫ, кам хирӗҫ унти ҫына хирӗҫ сӑмахран. Съезд Кандидатура пирки, кандидатура пирки, эп кандидатура пирки фамилия каламас. Паллах, пулмалла вӑл питӗ авторитетлӑ ҫын, питӗ сумлӑ ҫын. Ман шутпа, съездра пулнӑ, конгрессра пулнӑ, малтанхи ҫулсенче ӗҫленӗ 20 ҫул хушшинче пулнӑ. хисеплӗ профессор, хисеплӗ академик, тен, партийный орган ӗҫленӗ, но сумлӑ ҫын, авторитетлӑ ҫын пулмалла. Ку каламасӑрах паллӑ, тата пуҫсене пынӑ Ӑнӑҫу. Барыбер вӑл япӑх ӗҫлет, ку япӑх ӗҫлет, тепри япӑх ӗҫлет. Значит, вӑл япӑх ӗҫлет пултарсан, эпӗ те айӑплӑ, эсӗ те айӑплӑ, тепри те айӑплӑ. Чӑн та вот паян тӳррипе каласан, пирӗн Мӑн Канашӑн, мӑн, Чӑваш наци конгресӗн авторитечӗ плинтус патне ҫитрӗ, аяланса ларма пултарать. Сакай янса кӑна пултарать. Енчен те пӗр ҫын пек тата пур хамӑра хамӑр. Вӗт критика пулма кирлӗ конструктивлӑ, ӑнланса, критикле пулсассӑн мӗн те пӗлесшӗн, не просто тухса кӑшкӑр калаҫ хирӗҫ. И вообще, каждая общественная организация вӑл хӑйне хӑй юратать пулса, хӑйне хӑй уважать пулсассӑн, вӑл кунта килнӗ хӑнасем, кунта чӗннӗ хӑнасем, хӑнасем пек пулмалла. А кунта кама кирлӗ ку сиксе тухаҫҫӗ призумерсене, ҫип-ҫамрӑк килсе кунамалла, унсӑрӑн сас илейместӗн. Мӗн-ха кун пек вӑл? Вот ертсе пыракансене кунта президиумӑн ман шутпа тытмалла, ҫыртса мала ямалла. Кирки пӗлеп ертсе салатса юрамасть. Эп каламасть, что кунта пулма кирлӗ жесткий тимӗр дисциплина. Демократи пулма кирлӗ, но йӗрке пулма кирлӗ чи малтан. Ӑҫта йӗрке ҫук, унта демократи ҫук, унта нихҫан та ӗҫ пулмасть. Тӳрпе каласассӑн. Но съезд пирки. Ман шутпа, енчен те эпир паян ҫакӑнта вот халь йышӑнатпӑр хамӑрче, вот давайте Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗ ним тума та пултараймасть, ӗҫлеме пултараймасть тесе йышӑнатпӑр, вара тухӑратпӑр съезда туса ертсе пыма оргкомитет. Айкран килнӗ такам ытти ют ҫынсене. Эп кунта сӗннӗ ҫынсене пурне те шутлатӑп. Питӗ пултаруллӑ, достойный ҫынсем кунта сӗнчӗҫ. Но пирӗн съездра суйланӑ Мӑн Канаш пур, Мӑн Канашӑн президиумӗ пур, ун президенчӗ пур. Значит, ман шутпа, съезда йӗркелесе ертсе пыма ҫав орган хушмалла. Кирлӗ пулсассӑн Лукьянова та, Тимӗре те, Тимӗр вот паян тухса калаҫҫӗ, мӗнле вӑл толково, питӗ аван тухса калаҫма хӑй хирӗҫме, вӑрҫма, талашма ыттисене те Цыпленкова та, Атнер Хусанкая та, Станьяла та, ыттисене те чӗнмелле хутшӑнтармалла. Но ман шутпа вот ҫитес Мӑн Канаш суйланӑ чухне пӑхас пулать. Ман майлӑ ҫын, эп юратман ҫын, или там тепӗр темле ҫын, ун пек куна илтес, куна кӗртмес, ун пек тума юрамасть. Илмелле кунта, кунта пултӑр, что бир питӗ ҫирӗп вӑйлӑ дискусси Мӑн Канашра, Мӑн Канашра. И ҫав пек тӳррӗн калама, куҫран калама пултаракан ҫынсене суйламалла. А президентне, паллах, суйламалла ҫавӑн пек ҫын, чӑн та республикӑра чи авторитетлӑ тӗрлӗ ҫынсенчен пӗрне суйламалла. Но ман шутпа паян нимӗнле оргкомитета тума кирлӗ мар. Хушмалла как президиума. Президиум кама кирлӗ, Станьяла чӗнме пултарать, мана та, ӑна та теприне чӗнме пултарать. Эпӗ президиум членӗ. Енчен те кам та пулин ман вырӑна кӗрсе шутлать пулсассӑн, эпӗ даже хам вырӑна та уступить тума хатӗр. Хутшӑнма пултаратӑп, не как член президиума, а просто килсе пӗрле ӗҫлеме пултаратӑп. Президиума пирӗн пока президент пур, Геннадий Николаевич. Если вы члены пулсассӑн, значит, президиум составӗнче пирӗн ӗҫлеме пултаракан ҫынсем пур. Енчен те вот пулас президент ҫинчен калаҫу пырать пулсассӑн, паян Валерий Леонидович Клементьев ҫинчен ун пек те калаҫу пулчӗ, кун пек те калаҫу пулчӗ. Вот ман шутпа, вот, калаҫакансем каларӗҫ, нихӑш енчен те вӑл ангажированный ҫын мар. Никампа та нимӗнле политика партийӗнче хутшӑнмасть. Вӑл тӗрлӗрен коммерсацисемпе ҫыхӑнса кайман. Хӑйӗн ӗҫне вӑл Сарату облаҫӗнче кӑтартнӑ. Пултаруллӑ каччӑ. Вӑл каламасть, что вӑл пулас президент тесе. Суйламалла президента съездра суйламалла. Кременчик пулать унта, Иванов пулать, Сидоров пулать, кам пулать. Ӑна только съезд делегацисем тума пултараҫҫӗ. Каларӗҫ кунта. Суйламалла президента хупӑ сасӑласа, тайнӑ голосование, тӗрлӗрен ҫынсене тӑратса, пӑхса тухса, обсуждать туса вӗсене, ҫавӑн чухне кӑна эпир суйлама пултаратпӑр, кирлӗ пек, мӗнле достойный суйлама пултаратпӑр. Тавтапуҫ тӑвансем. Кайсама, пире халь вӑхӑт тухрӗ тӑванӑм вӗсем. Виҫҫӗмӗш ыйтупа йывӑр тумалла пире. Пӗрсем. Эп мӗне мӗн калас? Нумай мар, нумай мар. Ӗмӗрне те конгреса хутшӑнман. Питӗ лайӑх кунта калаҫатпӑр, питӗ хитре тавлашатпӑр. Юрий Иванов маттур, вӑл пӗтӗм чӑваша калас, тӗпрен пӑхса тухрӗ, ыйтӑвӗсене тӑратрӗ, анчах та пӗр ыйтӑвне те пулин пурнӑҫлас пулсан пӗр ыйтуран та пулин пуҫламалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫав президент пулас текенсем, мӗнсем вӗсен хӑйсен программа пулмалла пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та пулас съездра вӗсен программисене пӑхса тухмалла. Мӗнле ҫынни мар. Вӑл усал-и, япӑх-и мана килӗшмест. Вӗсен программине пӑхса тухмалла. Анчах та программинче унта политическая составляющая пулмалла, экономическая составляющая пулмалла, унтан тата духовная составляющая. Ҫавӑнпа кунта Тутарстанран килнӗ ятне-шывне пӗлмест каҫарӑр. Тутарстанран килнӗ ҫынсене пысӑк тав тӑвасшӑн, мӗншӗн тесен вӗсем ҫеҫ хальлӗхе ҫав духовная составляющая енне ҫӗклеҫҫӗ. Ыттисем темле урӑхларах шухӑшлӑ халӑх. Ҫавӑнпа та ҫав япаласем пулмалла пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та кам президент пулас килет, ҫавна шута илтӗр. Тархасшӑн тӑвӑр хӑвӑр программӑсене. Эпир вара программӑсене пӑхса тухӑпӑр. Ҫав мӗнре съездра. Тавах. Пӗр каласа, пӗр сӑмах юрать мӗнле калама? Президиум ӗҫе хутшӑнма ыйтать. Леонид Николаевич! Леонид Николаевич, пӗр сӑмах юрать иксе ик минут. Ну, оргкомитет Эпӗ сире чӑваш ҫыннисенчен хӗрӳллӗ салампа саламлатӑп, ырӑ сывлӑх Эпӗ Иркутск килнӗ кунта ӑнсӑртран эпӗ. Но манӑн пысӑк ыйту Вадим Петрович патне, Геннадий Николаевич патне, кунта уже Пулса эпӗ Республиканский научно-методический центрта пултӑм, Министерство культуринче пултӑм, Национальный конгресса тоже пултӑм. Калаҫрӑм. Пире питӗ пулӑшу кирлӗ. Эпӗ аллӑ пӗрремӗш ҫулта кайнӑ Иркутск Ялта эпӗ чӑваш ансамблӗ организовать. Ҫав ансамбль халь Терентьевка Октябрьте хӗрӗхе ҫул пултарать. Вӑл уже халӑх ансамблӗ шутланса тӑрать. Вуннӑмӗш ҫулта пуҫласа Иркутскинче тата тепӗр чӑваш ансамблӗ организовать. Манӑн уже эпӗ ватӑ ҫын, сывлӑхсем начарланӗҫ. Ман хамӑн пултарулӑха чӑваш чӗлхине, чӑваш юрри-ташшисене ӳсекен ҫамрӑксене парас килет. Но пире пулӑшнӑ. Пирӗн даже помещени ҫук-чӗ. Халь ҫав пире губернатор области, губернатор министерство области пире помещение паратпӑр. Пирӗн ни тумтир ҫук, ни минте ҫук. Рацию воли Бажей. Интересно, калаҫатӑр, Алексей Лапшин, Алексей Лапшин, Елчӗк районӗнчен, президент Федерации вольной борьбы, может, Волжанка директора, строительной компании директора, бизнес-центр Эльбрус Кундаман. Вот. Калатӑр чӑваш, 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 да? Только чӑвашла калаҫмалла, только чӑвашлӑхшӑн, да? Ну, ҫав пулса тухрӗ, юратса пӑрахрӑм хаклӑ ушкӑна, да? Чӑвашла вӗрентмелле. Сейчас, подождите-ка, вӗрентмелле чӑвашла. Ну, пулса тухрӑм, ну, чӑвашсене ҫырсатӑн, перепись пулнӑччӗ, чӑвашсем тесе ҫырсатӑн ик ачана, да? Унтан ҫырса, ҫырсатӑм, арӑм та тоже ман чӑваш тесе ҫырсатӑм. Унтан даже тестпа тещӑна та чӑваш тесе ҫыртарсатӑм. Да? Ну, я пӗлтермест, эпир чӑвашла кӑна калаҫмалла тенипе. Сирӗн пӗрин те ачасем чӑвашла калаҫмасть кунта. Эпир кунта, ну, икӗ ача калаҫаҫ чӑвашла, да? Эпир кунта, если тӗрӗссипе каласан, кунта, эпир кунта юлашки чӑвашсем. Юлашки чӑвашла калаҫакан чӑвашсем, юлашки чӑвашла пӗрле пуҫтарӑнса тавлашма пултаракан ҫынсем. Эсир паянхи кун, эсир, ман сире итлесеччӗ Николай Федоровича, вот паянхи кун сире бизнесмен, эсир тӑвашшӑн только пуҫтарӑнасшӑн та эсир, пӗтӗм писатель, поэт, художник, эсир экономикӑсӑр, да, эсир укҫасӑр, бизнессӑр, эсир паянхи пуласлӑх пулмасть. Может, палатка чӗнместӗр, каламастӑр та Те пулса курнӑ Дагестансен прям конгрессенче мар, тутарсен конгрессенче сам пулса курнӑ ҫумӗнчисенче, да? И видно конгресса пултӑм сирман, да? Давайте калаҫса пыратӑм, хотя бы, да? Осем панче Вот конгресс пулнӑ иртнӗ вӑхӑт иртнӗ вӑхӑтра пулнӑ карам ресторана эрех ӗҫмелле мар, укунхине. Хотя бы эпир калапӑр, пуҫтарӑнӑпӑр калапӑр, ачасем килмелле, ачасем ятпала, паллаштармалла, пӗрле тумалла. Ачасем мӗн тума килмелле, ҫак килме эрех ӗҫсе каҫ пӗрле савӑнни кӑтартмасть что? Ҫав пек канашлӑ вӑхӑтсенче, ҫав кунсенче эсир хӑвра самый делегацисем килетӗр, ытти регионсенче самый ӑслисем килетӗр эсир. И кунта килетӗр канма, гулять тума. Ҫав кунхине гулять тумалли, канмалли куна пӗтермелле, чтоб пӗлсе килччӗр. Кунта эрех ӗҫмелле мар. Килте чун пӑшӑрханать, пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек тепӗр чухне кӑшкӑрса калаҫнишӗн. Чӑнах та ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ нимӗн те туман тесе калама ҫук юлташсем. Акӑ 95 ҫул эп ҫулсене аса илетӗп. Ун чухне чӑваш чӗлхине пӗтерсе лартма пуҫларӗҫ шкулсенче, классене пӗрлештерме пуҫларӗҫ. Вот ҫавӑн чухне чӑн та Виталий Петрович Станьял пулман пулсассӑн, Владимир Александрович пулман пулсассӑн, Геннадий Николаевич пулман пулсассӑн, чӑнах та пӗтеттӗмӗрччӗ. Ҫавӑнпа та ҫын вӑл хӑй пурнӑҫӗнче кам мӗнле те пулсассӑн, тӳпе хӑварнӑ пулсассӑн, результат тунӑ пулсассӑн, нихҫан та ҫын ҫинчен япӑх каламасть. Ну, пулӑшмалла эппин, эсир куратӑр пулсассӑн мӗншӗн пулӑшмастӑр? Япӑх ӗҫлет, ак паллах, чӑваш чӗлхи пӗтет, наци конгресӗ япӑх ӗҫлет тесессӗн вӑл ҫав шухӑш сарӑлать пит-ха, мӗншӗн вӑл ҫав шухӑша сармалла? Чӑваш чӗлхи нихҫан та пӗтмест тесе каламалла, пӗтет, пӗтет. А эпир калатпӑр, шухӑш вӑл тетпӗр. Шухӑш вӑл сарӑлать вӑл. Суйма юрамасть. Мӗнле суймалла? Чӑваш чӗлхи пӗтмессе суймалла мар. Хӗвел тоже пӗтет. Реально калама, реально, реально япала. Ну, эп калап шухӑшӗ пулмалла мар тет. Да, согласен. Но реально япала пирки калама, реально. Эпир патшалӑхсем эпир кӑна анчах мар, чӑвашсем анчах мар. Но эпир ӑна нимӗн те тӑваймастпӑр. Ну ҫав шухӑша пирӗн сармалла мар. Реально калама та кӗрешмелле. Мӗн каласшӑн, тӑванӑмӑрсем, эпир халь вӗҫлерӗмӗр, да? Халь эпир паян питӗ нумай калаҫрӑмӑр, пӗр-пӗрне питӗ вӑйлӑ кӳрентертӗмӗр, паллах, вӗренекен шыва, Тен, памятнике те сӑмах парса кӗрсе тунӑ, тесе ҫемьере. Мӑн Канашри кӑштах кӑна пӑс кӑлармалла каҫартӑмӑр. Анчах та Мӑн Канашра паллах паянхи пек каҫарта калкаланӑ бардак пулмасть. Вот халь паян кам вара сӑмах паратӑр? Мӑн Канаш марисене ҫурри сӑмах патӑмӑр халӗ, пӗлетӗр каҫар. Калаҫҫӗ терӗм, юрать терӗм. А хӑйсем пире айӑплаҫҫӗ, сӑмах памаҫҫӗ теҫҫӗ, демократи мар, темскер, вӗсен Эпир пӗлетӗр Мӑн Канаш пулнине. Ҫавӑнпа та виҫҫӗмӗш ыйтупа ҫак ыйтупа паянхи ларура панӑ сӗнӳсемпе асӑрхаттарусене, унтан тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсене килекен сӗнӳсене асӑрхаттарусене каллех мӗнпур пархатарлӑ сӗнӗве пирӗн президиум пӑхса тухмалла каллех тӗплӗн. Мӑн Канашсен, Мӑн Канашра паллах йӗркеллӗ конструктивлӑ ыйтусемпе тухмалла. Тепӗр япала, Мӑн Канаш членӗсен, президиум членӗсен, ваттисен канашӗн членӗсен, сӑмахпа ваттисен канашӗн членӗсем, ҫапах та пурин те ҫак Мӑн Канаш иртсе кайнӑ хыҫҫӑн паян программа пуҫласа съезда хатӗрленмешкӗн питӗ хастар хутшӑнмалла. Кам та кам ҫак сӗнӳ кӗртсе сасӑлама ыйтатӑп. Хирӗҫ, хирӗҫ. Тата сӑмах каласан, значит, темле халь йышӑнтӑмӑр. Ҫапах та Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ пирки, конгресӗн ҫурчӗ пирки эпир калаҫрӑмӑр ун чухне, тепӗр хут каласа хӑварасшӑн, асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Ҫавӑнпа та унта миллион, миллионшар тенкӗ халӑх укҫи, халӑх тунӑ пулсан халӑх ӗнтӗ мӗн тума туртса илмелле ӑна? Каялла тавӑрса памалла. Ҫакӑн пирки сапласах ҫитмен пирки, ҫитмен пулсан. Сапласах йышӑнмалла. Давай саслапӑр. Президент патне. Саслапӑр ҫакна. Тепӗр хут Он не заберет. Наследник. Ремонт тунӑ. Ремонт тунӑ. Тунда, тунда, тунда. Тумы тумы патне. Эпир куйдуга баша кӗре сасӑлармӑр килме Просто Общий хӗрӳпе ҫук ҫавӑнпа. В общем, проекта ҫӗнӗрен татӑклӑн мӗн туса пӗтӗмлетсе ҫырмалла пулать. Халь Владимир сӑмах килет. Кунта никама хирӗҫ те ним те калама шухӑш та ҫук. Мӗншӗн тесессӗн пурте тӗрӗс. Пӗр суя сӑмах та пулман, пулма та пултараймасть. Енчен те эпир сирӗнпе шухӑшлакан ҫынсем пулсассӑн, килӗшмелле, кам та пулин каларӗ пулсан ҫирӗп тытса пымарӗ тесе паянхи ларӑва тӗрӗс мар, питӗ ҫирӗп тытса пычӗ, кам калаҫас тет, кам сиксе тухас тет, мӗн чул калаҫас тет, веҫ йӗркеллӗ тытса пычӗ. Мӗншӗн тесен ку Правительствӑра, министерствӑра мар, кунта наци конгресӗнче, ҫавӑнпа та ирӗклӗ вырӑнта куншӑн каҫаратпӑр. Кам та пулин калаҫать пулсан, ятлаҫса вӑрҫса, анчах та парадигма или парадокс пурнӑҫра ҫавӑн пек теприсем ырӑ тӑвас тесе япӑх тӑваҫҫӗ. Ҫапла вӗт, тӑвас тесе ырӑ тӑвас леш калатчӗ вӗт, хотели лучше получилось, хуже текелесе пултӑр. Унта хула пилӗк ҫул пирки ӑна никам та курман. Эпӗ 14 тӗпчевҫӗне ӗненетӗп. Вӗсем пурте пур, ячӗсем пур. Пилӗк хӗр ҫулта мар хула, пин ҫула яхӑн ҫитсе пырать. Ҫиттӗр пин ҫула. Юманӗ пиллӗк ҫӗрте виҫҫӗр пулнӑ тесе ӑна хӑҫан ҫырса ҫапнӑ? Тахҫан унтанпа уже 20 ҫул иртсе кайнӑ ҫырса ҫапнинчен каллех вӑл тавлашуллӑ ыйту. Енчен те юрӑҫсем пирки юрласа ташламалла мар теҫҫӗ пулсан, каллех калас пулать, юрлакансем пин ҫын пухса салта, ах, халь куртӑмӑр, оперӑпа балет театрӗнче пин ҫын итлесе ларать чӑваш кӗвви ҫемми юррине. Тракторсем ҫав тери пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ вӗсене, мухтамалла. Кайран енчен те пурте калаҫҫӗ, тавлашмалла, тавлашмалла. Тӗрӗс, анчах та ун хыҫҫӑн точка лартмалла мар. Хӳреллӗ анчах пӑнчӑ лартмалла, мӗншӗн тесен истина рождается в борьбе, но на костях людей тенӗ унта оригиналӗнче ҫапла ҫырса хунӑ. Малалла каласа каймӑпӑр, тӑрӑпӑр та ура ҫинче ӑнлантӑмӑр, Етӗм тасайнӑ каждому свое. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулмасӑр та, президиумӗнче пулмасӑр та, Мӑн Канашӗнче пулмасӑр та темӗн те тума пулать. Темле ырӑ ӗҫе тума пулать, айта мӗнпе пуҫларӑмӑр. Ҫак кӗнекене калас пулать. Ӑна наци конгресӗнче параҫҫӗ делегатсене. Ну, ыттисем пырсассӑн илме пултаратӑр. Ак ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ. Пӗр ура ҫине тӑрса мӗнпе пуҫланӑ ҫавӑнпа ыран кайни. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, тав пулса. Кӗнеки сана пултӑр.